สวัสดีค่ะ loꞈ la chehˇ ve teˇ g'aˇ le le le. Awˬ mui awˬ mui loꞈ la chehˇ ve le. Facebook hpawˇ maˇ k'oˆ le YouTube hpawˇ awˬ mui awˬ mui loꞈ la chehˇ ve chaw teˇ g'aˇ le le le, สวัสดีค่ะ le. สวัสดีตอนเย็นนะคะ le. YouTube hpawˇ maˇ gaˬ la heꞈ law le. YouTube hpawˇ kaꞈ nyiˇ g'aˇ gaˬ la awˬ lawn mehˍ le. สวัสดีค่ะ le. YouTube hpawˇ lo na chehˇ ve nyiˇ g'aˇ le. สวัสดีค่ะ le. Gaˬ la peuˬ law k'o le, awˬ bon te leh ca maˇ mawˬ heꞈ ve chaw teˇ hpaˍ awˬ pon le, haꞈ k'aˉ haꞈ pehnˇ ve awˬ hk'aw lo le, yawˇ hui awˬ pon kaꞈ dawˇ nawˇ leh le g'a ga chehˇ piˇ a laˇ sheˍ mehˍ. Teˇ g'aˇ teˇ chehˇ le, laꞈ naw peuˬ ehˉ laꞈ naw peuˬ lonˉ le feu taˇ laˇ hpehꞈ ve mehˍ le. Te leh kaꞈ awˬ hkawˇ kaˇ daꞈ maˇ kaˇ daꞈ ve kaꞈ teˇ peuˬ hto laˇ le awˬ lawn k'o, maˇ kaˇ kaˇ te leh tawˇ yaw k'ai law k'o le, ngaˬ tiˉ yaw ngaˬ tiˉ kaˇ ve naˉ le, nawˬ hui maˇ kaˇ law k'o awˬ bon maˇ g'a le. Hk'e k'o, loꞈ la gaˬ peuˬ leh g'a mawˬ g'a kaˇ oˬ ve chaw teˇ hpaˍ law k'o le, kaˇ daꞈ maˇ kaˇ daꞈ ve kaꞈ awˬ bon te leh le teˇ peuˬ hk'awꞈ laˇ mehˍ. Leh chi ve awˬ hk'oˆ kaꞈ le, choˬ paˉ oˇ paˉ lo hpehꞈ chehˇ ve awˬ ceuˬ awˬ yanˇ mvuhˇ cha mvuhˇ yeˬ awˬ lawn teˇ hpaˍ kaꞈ le bvuhꞈ feu laˇ hpehꞈ ve mehˍ le teˇ g'aˇ le le kaꞈ. Hk'aˬ hk'e le yaꞈ puiˉ haˉ awˬ maˍ caˇ peuˬ laˇ teˇ g'aˇ le le le. Aˬ htoꞈ ma awˬ chiˇ g'a caˇ le naˍ le, caˇ mehˍ chehˇ aw laˇ le teˇ g'aˇ le le. Caˇ mehˍ dawˬ mehˍ chehˇ aw laˇ le. Awˬ bon uiˍ jaˇ le, loꞈ la leh g'a ga chehˇ tawˆ laˇ chehˇ ve teˇ g'aˇ le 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 awˬ bon uiˍ jaˇ ve yoˬ le. Chi teˇ hkui g'a ga กดแชร์ laˇ chehˇ ve le suhˍ g'aˇ gaˬ awˬ lawn le suhˍ g'aˇ le. Awˬ bon uiˍ jaˇ le, suhˍ แชร์ naˉ le. G'a ga chehˇ laˇ hpehꞈ ve mehˍ. Teˇ g'aˇ teˇ like, teˇ g'aˇ teˇ แชร์ le. Yaꞈ puiˉ haˉ kaꞈ yuˬ veu laˇ ve liꞈ sa taˇ cawˬ maˇ jaˇ mehˍ le. Hk'e k'o awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ, nawˬ g'a kaˇ ve hk'e le le nawˬ ve awˬ chawˇ paˆ Laˇ hu yaˇ kaꞈ teˇ geh g'a kaˇ daꞈ k'ai tuˬ awˬ pon le. Nawˬ ve awˬ chawˇ htaꞈ kaꞈ le a tcuhˉ g'a ga feu piˇ a laˇ le YouTube maˇ hpawˇ maˇ k'oˆ le Facebook page hpawˇ maˇ k'oˆ le, teˇ g'aˇ teˇ chehˇ g'a ga chehˇ tawˆ a laˇ mehˍ. Laˇ hu chaw ceuˬ awˬ pon nyi ma pfuhˇ leh awˬ g'aˇ awˬ shaˉ cuˇ yiˍ maˍ yiˍ yuˬ tawˆ leh le a shu yawˇ Laˇ hu chaw ceuˬ awˬ pon kanˉ te chehˇ ve htaꞈ awˬ g'aˇ piˇ a laˇ hpehꞈ ve mehˍ le teˇ g'aˇ le le le. Teˇ haˉ le le hiˉ naˍ liꞈ ve awˬ yanˇ ngaˬ hui tiꞈ daꞈ taˍ ve yoˬ le. Kaˇ daꞈ jaˇ mehˍ ce le. Na piˇ ve hk'a suh hk'awꞈ feu laˇ chehˇ ve kaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ le. 20 แชร์ gaˬ awˬ lawn le. USA hpawˇ ve chaw kaꞈ na chehˇ ve ce le awˬ bon uiˍ jaˇ le. Hto feu laˇ chehˇ ve le awˬ bon uiˍ jaˇ tehꞈ tehꞈ yoˬ le. USA hpawˇ kaꞈ na chehˇ ve ce le. USA chaw Kaˇlaˇ mvuhˇmiˬ yoˬ le. Aˍmeˍriˆkaˍ mvuhˇmiˬ le. Kaˇlaˇ mvuhˇmiˬ le, Aˍmeˍriˆkaˍ mvuhˇmiˬ le, ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ kaꞈ chehˇ maˇ mehˍ le. เสียงดีมาก ce ขอบคุณค่ะ le ขอบคุณนะคะ ขอบคุณทุกกำลังใจ ทุกกดไลค์กดแชร์นะคะ ขอบคุณทุกๆกำลังใจนะคะ Awˬ bon uiˍ jaˇ le nyi ma suhˍ awˬ ha ehˉ teˇ hpaˍ feu taˆ laˇ chehˇ ve kaꞈ le. Awˬ bon uiˍ jaˇ le 200 g'aˇ hpaˆ gaˬ la awˬ lawn le. YouTube hpawˇ kaꞈ 15 g'aˇ gaˬ la awˬ lawn mehˍ le. Yaꞈ puiˉ chaw mehˆ maˇ mawˬ puiˉ leh le mehˆ kehˬ kaꞈ hk'a dehꞈ keu laˇ ve le. Yaꞈ shawˉ taˍ leh chi beuꞈ hk'a gaˬ mvuhˇ yeˬ laˬ ve ceˇ hk'aˬ teˇ taw le naˍ le hk'aˬ teˇ taw le le. Mvuhˇ yeˬ laˬ puiˉ jaˇ neˬ nawˬ hui geh awˬ ceˇ maˬ awˬ kaꞈ le yaꞈ sheh mvuhˇ hpeuꞈ la htaˇ le a tcuhˉ tcuhˉ laˬ aw le yaꞈ hk'aˇ maˇ jaˇ mehˍ le. A tcuhˉ tcuhˉ cehˬ ve le maˇ jaˇ jaˇ le. Ceˇ maˬ awˬ kaꞈ laˬ ve le. Awˬ bon uiˍ jaˇ le ngaˬ ve awˬ chawˇ le saˍ laꞈ ma maˍ liˆ le. Awˬ bon uiˍ jaˇ le ngaˬ ve awˬ chawˇ saˍ laꞈ ma yaˇ miˇ Laˇ huˍ naˆ te a ve le nuˇ awˬ ทุ่งพร้าว le ตุ้มเป่า ตุ้มเป่า hpawˇ chehˇ ve le. Awˬ bon uiˍ jaˇ le. Na chehˇ ve k'oˆ laˇ ve htaꞈ pa taw le awˬ bon uiˍ jaˇ le na leh awˬ g'aˇ piˇ laˇ chehˇ ve kaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ mehˍ le. Teˇ hkui heꞈ mehˍ le. Laiˉ g'aˇ law k'o ca maˇ mawˬ piˇ a ve le le teˇ hkui feu a laˇ le. Taˇ hto laˬ le teˇ hkui ngaˬ feu a laˇ mehˍ le teˇ hkui sheˍ le awˬ viˉ ma แสงดาว le. Teꞈ htawˇ sheˍ mehˍ le teꞈ htawˇ sheˍ. Feu Peuˬ laˇ mehˍ le, awˬ viˉ ma แสงดาว le, แสงดาว le. Peuˬ laˇ mehˍ le. Yawˇ ca maˇ mawˬ piˇ ve le le, ngaˬ geh awˬ te loꞈ la laˇ law le. Ca maˇ mawˬ law k'o, oˇ ve te laˇ hpehꞈ ve mehˍ le, Messenger hpawˇ ข้อความ feu g'a laˇ le. Teˇ g'aˇ hk'aˬ k'ai le ceˇ le, yawˇ awˬ kiˇ shawˍ chehˇ heꞈ le teˇ hkui sheˍ le. Yaꞈ puiˉ haˉ mvuhˇ yeˬ laˬ jaˇ ceˇ le, awˬ viˉ paˍ นพดล le hk'aˬ hpawˇ le naˍ le, mvuhˇ yeˬ laˬ jaˇ ve le. Mvuhˇ yeˬ laˬ jaˇ ve hk'aˬ teˇ taw le le. Hto feu laˇ hpehꞈ ve mehˍ le, YouTube hpawˇ kaꞈ 20 g'aˇ gaˬ la awˬ lawn mehˍ le. 20 คน OK le, โทรศัพท์แบตเตอรี่ peu-eˬ te law le hk'e te leh, power bank le, power bank yuˬ veu laˇ leh k'awꞈ chaˇ ve le. Awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ geh chi maw maw g'a chehˇ k'ai tuˬ naˉ le. Gaˬ la peuˬ k'o le, kaˇ daꞈ maˇ kaˇ daꞈ ve kaꞈ hto feu a laˇ le. Teˇ g'aˇ hk'aˬ k'ai le ceˇ le, awˬ kiˇ shawˍ chehˇ heꞈ le, yawˇ awˬ kiˇ le. Yaˇ miˇ ma aꞈ kehˉ shawˍ maw ve le. Awˬ bon uiˍ jaˇ le. Ca maˇ mawˬ tehꞈ tehꞈ k'o, ngaˬ ve Messenger hpawˇ htaˆ laˬ a laˇ le, ngaˬ oˇ ve te a laˇ le, feu a laˇ le, maˇ mawˬ tehꞈ tehꞈ k'o le. Laiˉ g'aˇ law k'o, maˇ mawˬ ve le, โทรศัพท์ taˇ te keu a laˇ le, Messenger hpawˇ htaˆ a laˇ le. Laꞈ naw peuˬ ehˉ nyiˇ feu a laˇ kaꞈ hpehꞈ a le, maˇ heˆ kaꞈ le, kaꞈ tuˉ awˬ ha ehˉ feu a laˇ kaꞈ hpehꞈ ve naˉ le. Mvuhˇ yeˬ laˬ jaˇ ceˇ, hk'aˬ teˇ taw le le, hk'aˬ teˇ taw le le. Hto laˇ mehˍ le, hk'aˬ teˇ taw le naˍ le. YouTube hpawˇ kaꞈ 24 g'aˇ gaˬ la awˬ lawn le, 24 g'aˇ le. Laꞈ naw peuˬ ehˉ kaꞈ sehˆ maˬ nyiˉ tehꞈ a laˇ law le, awˬ bon uiˍ jaˇ le. Daꞈ puiˉ nehˉ jaˇ k'oˆ laˇ kaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ le. Mehˆ naˬ hkuˬ hpawˇ kaꞈ na chehˇ ve ceˇ le. Mehˆ naˬ hkuˬ hpawˇ hk'aˬ hk'e le le, mvuhˇ yeˬ laˬ awˬ laˇ le, kaˇ daꞈ jaˇ ceˇ mehˍ le. Suhˉ ve awˬ ha ehˉ feu laˇ chehˇ ve kaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ le. Kaˇ daꞈ jaˇ ceˇ le, yaꞈ puiˉ mehˆ kehˬ keu a leh daꞈ jaˇ awˬ lawn ceˇ. Mehˆ maˇ mawˬ puiˉ awˬ lawn le, maˇ keu gaˇ le mehˆ kehˬ chi. Hpehꞈ haˍ ve le, maˇ keu k'o eˬ maˇ mawˬ le. Hk'e k'o mehˆ kehˬ kaꞈ keu a ve mehˍ le, yaꞈ puiˉ le. YouTube hpawˇ kaꞈ le, liꞈ bvuhꞈ feu a laˇ hpehꞈ ve mehˍ le, comment loꞈ la hpehꞈ awˬ le, kaˇ daꞈ jaˇ ceˇ le. Ceˇ haiˉ hpawˇ yaꞈ nyi teˇ nyi mvuhˇ yeˬ laˬ ve maˇ puiˉ ceˇ mehˍ le, ceˇ haiˉ hpawˇ le. สวัสดีครับ le, สวัสดีค่ะ le, 412 คนนะคะ Awˬ bon uiˍ jaˇ le, 414 g'aˇ le, suhˉ ve ehˉ feu laˇ chehˇ ve kaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ le. สวัสดีครับ le, สวัสดีครับ le, สวัสดีค่ะ le. Mvuhˇ yeˬ laˬ le iˉ kaˆ htuꞈ leh le, pa teh ehˉ kaꞈ iˉ kaˆ lawˇ hpaw chehˇ law le. Awˬ bon uiˍ jaˇ le, awˬ ha ehˉ feu laˇ ve kaꞈ le awˬ bon uiˍ jaˇ le. Suhˉ ve ehˉ feu laˇ kaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ le. Laꞈ naw peuˬ ehˉ kaꞈ hk'a dehꞈ feu taˇ laˇ le, nawˬ hui feu taˇ laˇ k'o ngaˬ awˬ pon awˬ g'aˇ g'a jaˇ ve naˉ le, awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ feu a laˇ k'o le, awˬ g'aˇ g'a jaˇ mehˍ le. Teˇ g'aˇ teˇ like, teˇ g'aˇ teˇ share le. สวัสดีครับ ce le, exercise te feu laˇ kaꞈ awˬ bon uiˍ ve yoˬ le, awˬ g'aˇ cawˬ puiˉ k'o chehˇ sha puiˉ ve le. Nyi ma suhˍ awˬ ha lonˉ feu taˇ laˇ chehˇ ve kaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ le. Ceˇ haiˉ hpawˇ lo mvuhˇ yeˬ laˬ jaˇ ceˇ mehˍ le. Ceˇ maˬ awˬ kaꞈ a ciˉ ciˉ laˬ ve le. Teˇ kaꞈ teˇ te laˬ jaˇ le naˍ maˇ suhˍ le, ceˇ maˬ chaw k'ehˬ jaˇ leh le, 25 a hpeuˇ cawˬ ve htaꞈ pa taw le. Awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ, mehˍ aiˉ hpawˇ, ceˇ dawˇ hpawˇ maˇ k'oˆ le, chehˇ taˍ ve le, ชัยปราการ le, meuˇ faˉ hpawˇ chehˇ a ve kaꞈ le, liꞈ bvuhꞈ feu a laˇ hpehꞈ ve yoˬ le, mvuhˇ yeˬ laˬ maˇ laˬ ve le. Ceˇ maˬ ve tuˉ k'o yaꞈ sheh mvuhˇ hpeuꞈ la htaˇ le, a ciˉ ciˉ laˬ oˬ le, maˇ awˬ maˇ jaˇ jaˇ le, teˇ hkui laˬ leh puiˇ mawˬ le. Awˬ bon uiˍ jaˇ le, hto feu laˇ chehˇ ve, OK OK ce, ทำไมแม่ตาช้าง แม่ตาช้างฝนไม่ตก ce. A maˇ te le naˍ le, mvuhˇ yeˬ shehˍ ma ehˉ oˬ le, แม่ตาช้าง hpawˇ mvuhˇ yeˬ maˇ laˬ ce le. Ngaˬ geh kaꞈ maˇ laˬ mehˍ le, nawˬ geh teˇ maˇ heˆ le, a ciˉ cehˇ laˬ ve le. Hk'a dehꞈ maˇ laˬ daꞈ le mvuhˇ yeˬ le. Hk'a dehꞈ teˇ pui luˉ laˬ laˇ tuˉ k'o le, gawˬ ve le. Hk'aw chi awˬ moˍ ve awˬ shaˉ kaꞈ gawˬ ve le. Hk'e k'o YouTube hpawˇ na chehˇ ve kaꞈ le hto laˇ hpehꞈ ve mehˍ le. Laiˉ g'aˇ k'oˍ zaꞈ leh na chehˇ ve ceˇ le, อยู่ไหนครับผมมา ceˇ. Nyi leh awˬ g'aˇ piˇ laˇ chehˇ ve zaꞈ leh na chehˇ ve mehˍ ceˇ. Ceˇ haiˉ hpawˇ yaꞈ nyi teˇ nyi mvuhˇ yeˬ laˬ ve maˇ puiˉ ceˇ le. Aˬ ma awˬ chiˇ caˇ le le, kaˇ daꞈ jaˇ ceˇ le. Eˬ le, laꞈ nawˉ pui feu laˇ chehˇ ve kaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ le. Mvuhˇ yeˬ laˬ jaˇ mehˍ saˍ laꞈ ma-oˬ, meuˇ ciˇ tuˬ hpawˇ kaꞈ ceˇ le, maˇ maiˬ ceˇ le, maˇ maiˬ awˬ suhˉ laˬ ve ceˇ le. รายการ chi lehˬ le, yuˬ veu laˇ leh k'aoˍ maˍ daꞈ ve k'oˆ ve รายการ hpehꞈ ve yoˬ le. Ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ awˬ pon le, daꞈ daꞈ ve awˬ lawn ehˉ yuˬ veu laˇ leh kaˇ daꞈ cehˇ daꞈ kuiˬ awˬ ti hpaw taˍ ve le, เพจไทยลาหู่ยา awˬ hk'aw lo le. Hk'e k'o awˬ suhˉ loꞈ la ve chaw htaꞈ kaꞈ haꞈ yuˬ laˇ ve yoˬ le. Leuˉ leh kaꞈ ngaˬ hui ve เพจ awˬ hk'aw lo kaꞈ le g'a ga กดติดตาม กดถูกใจ le, g'a ga te laˇ mehˍ le teˇ g'aˇ le le kaꞈ. Ceˇ haiˉ meh yaˇ hpawˇ kaꞈ mvuhˇ yeˬ laˬ jaˇ ceˇ le, จังหวัดนครราชสีมา hpawˇ chehˇ a ve ceˇ le, ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ le. Maˇ liꞈ bvuhꞈ laˇ ve, sa law hka k'oˆ ve teˇ g'aˇ le, maˇ g'aw puiˉ mehˍ le. ฝนไม่มา ฝนไม่มา ceˇ le. Mvuhˇ yeˬ shehˍ ma ehˉ oˬ le, mvuhˇ yeˬ geh awˬ kaꞈ ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ chehˇ kuiˬ awˬ kaꞈ k'ai piˇ le. Nyi chehˇ ve mehˍ ceˇ le, mehˍ ceˇ awˬ kaꞈ yaꞈ puiˉ mvuhˇ yeˬ maˇ laˬ mawˬ ceˇ, viˉ paˍ paoˇ hpawˇ mvuhˇ yeˬ maˇ laˬ mawˬ, saˍ maˉ maˇ hpehꞈ la yoˬ ceˇ le, saˍ maˉ te a ve maˇ hpehꞈ la yoˬ ceˇ le. Na sha jaˇ ceˇ, na sha jaˇ mehˍ, tawˇ yaw maˍ laˇ ve awˬ bon uiˍ jaˇ ceˇ. Awˬ bon uiˍ jaˇ le, laꞈ nawˉ pui ehˉ feu taˆ laˇ chehˇ ve maˇ k'oˆ le, nyi ma suhˍ awˬ ha ehˉ feu taˆ laˇ chehˇ ve teˇ laꞈ sheh teˇ nyi ma le le le. Awˬ bon uiˍ jaˇ tehꞈ tehꞈ yoˬ le, kaˇ daꞈ a mehˍ, mvuhˇ yeˬ maˇ laˬ mawˬ k'oˆ ma, lawˇ cawˇ hk'aˇ awˬ kaꞈ na chehˇ ve yoˬ saˍ laꞈ ma-oˬ, yaꞈ puiˉ mehˍ, daꞈ jaˇ neˬ saˍ laꞈ ma. Awˬ bon uiˍ jaˇ mehˍ ceˇ. Awˬ bon uiˍ jaˇ le, daꞈ jaˇ k'oˆ laˇ kaꞈ le awˬ bon uiˍ ve yoˬ le. A pa caˬ lo San Francisco teˇ taw hpawˇ hk'aˬ hk'e hpehꞈ chehˇ le naˍ le. Mehˍ ehˉ hpawˇ kaꞈ na chehˇ ve mehˍ ceˇ le, mvuhˇ yeˬ aˉ laˬ leh mehˍ ehˉ awˬ. Saˍ laꞈ ma-oˬ ceˇ, ngaˬ hui ma mvuhˇ miˬ meuˇ ciˇ tuˬ awˬ kaꞈ mvuhˇ yeˬ laˬ jaˇ, mvuhˇ nyi kaꞈ maˇ g'a mawˬ mehˍ, kaˆ kaꞈ kaˆ jaˇ ceˇ oˬ le, ma mvuhˇ miˬ paˇ awˬ. Meuˇ ciˇ tuˬ teˇ taw hpawˇ mvuhˇ yeˬ laˬ jaˇ lawˬ le, kaˆ kaꞈ kaˆ ve ceˇ. ฝนตกก็ ฝนตกแผะก็ไม่ได้ไปเลย อยู่คอทั้งวัน hk'e k'oˆ le naˍ le. Nawˉ hkiˇ hpawˇ kaꞈ mvuhˇ yeˬ laˬ ceˇ, nawˉ hkiˇ ci hai laˇ maˇ heˆ leh nawˉ hkiˇ ci daoˉ hpawˇ laˇ le. Mehˍ ehˉ hpawˇ mvuhˇ yeˬ maˇ laˬ ceˇ le, na piˇ a k'o hk'awꞈ feu la puiˉ jaˇ le, ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ le. Awˬ g'aˇ taˇ nyuˇ mehˍ saˍ laꞈ ma-oˬ, cuˇ caˇ teˇ mehˍ ceˇ le, awˬ bon uiˍ jaˇ le. Aˬ htoꞈ ma awˬ chiˇ caˇ ve le ceˇ le, yaꞈ puiˉ laˇ. Yaꞈ puiˉ nawˆ suhˍ caˇ caˇ ve le, hpeuꞈ meuˇ caꞈ geh awˬ le nawˆ baˇ lehꞈ ve le. Awˬ g'aˇ taˇ nyuˇ k'oˆ laˇ ve kaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ le, ngaˬ hui aˉ vaˬ mvuhˇ miˬ awˬ kaꞈ mvuhˇ yeˬ, kaˇ laˇ, mvuhˇ yeˬ laˬ jaˇ ceˇ mehˍ le, yaꞈ nyi teˇ nyi le. Malaysia hpawˇ ve chaw kaꞈ na chehˇ ve ceˇ. Malaysia hpawˇ kaꞈ le, Laˇ huˍ yaˇ nawˇ hpawˇ kanˉ ca te caˇ ve chaw teˇ hpaˍ law k'o kaꞈ le, nawˬ hui awˬ to hk'a dehꞈ haꞈ shaˆ mehˍ le. A naˍ Covid hpehꞈ maˇ jaˇ le. Delta ceˇ le, Alpha ceˇ le, สายพันธุ์อินเดีย kaꞈ le ngaˬ hui Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo kaꞈ loꞈ la maˇ awˬ lawn mehˍ le. Chi teˇ hkui ceˇ hkawˉ hpawˇ kaꞈ mvuhˇ yeˬ laˬ jaˇ ceˇ mehˍ le, nawˉ hkiˇ awˬ kaꞈ na chehˇ ve ceˇ le. Awˬ g'aˇ piˇ laˇ chehˇ ve awˬ bon uiˍ jaˇ le. Teˇ g'aˇ te like, teˇ g'aˇ te share le, awˬ g'aˇ piˇ laˇ chehˇ ve teˇ laꞈ sheh teˇ nyi ma le le. Awˬ bon uiˍ jaˇ ve yoˬ le. Hk'e k'o, awˬ yanˇ maˇ g'a shu tuˬ le taˍ yoˬ le. Laˬ hehˉ dawˇ maˇ laˬ mawˬ le, saˍ caˬ hkaˇ bon chi kaꞈ law maˇ taˍ-oˬ le. Chi ประกาศ hpawˇ mvuhˇ yeˬ maˇ laˬ ceˇ, teˇ haˉ le le na chehˇ ve mehˍ ceˇ, dawˇ iˉ puˍ meuˍ awˬ kaꞈ mvuhˇ yeˬ maˇ laˬ mawˬ ceˇ le. Hto feu laˇ ve teˇ g'aˇ le le awˬ bon uiˍ jaˇ le. Liꞈ bvuhꞈ feu a laˇ hpehꞈ ve le, aˬ meuˍ teˇ hkui k'awꞈ k'awꞈ la leh teˇ pawˆ k'awꞈ g'aw laˇ le. Chi teˇ hkui a, yaꞈ puiˉ haˉ yuˬ veu laˇ taˍ ve awˬ lawn htaꞈ le teˇ geh taˍ leh na k'ai yoˬ le. Awˬ lawn peuˬ teˇ g'aˇ le le htaꞈ taˍ uiˍ yawˆ yaˍ ve awˬ hk'aw lo tawˇ yaw leh awˬ laꞈ sheh caˉ laˇ ve yoˬ mehˍ. Haꞈ ve awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ huˍ yaˇ, chi teˇ hkui le Facebook page Htaiˇ Laˇ huˍ yaˇ hpawˇ ไลฟ์สด tawˆ chehˇ ve รายการ chi teˇ maˬ lehˬ, yuˬ veu laˇ leh k'aoˍ maˍ daꞈ ve k'oˆ ve รายการ hpehꞈ ve yoˬ. Te leh kaꞈ le, YouTube hpawˇ kaꞈ le, Lahu Voice Thailand k'oˆ ve le, Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo ve ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ awˬ hkawˇ k'oˆ ve le, YouTube hpawˇ kaꞈ le chi teˇ hkui ไลฟ์สด te tawˆ chehˇ ve le, nyiˇ hpawˇ teˇ geh tawˆ k'ai chehˇ ve yoˬ. Chi htaꞈ pa taw awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ huˍ yaˇ le hk'aˬ hpawˇ sha hpawˇ cawˬ k'o hpawˇ hpawˇ na leh, a shu yawˇ Laˇ huˍ chaw ceuˬ ve tawˇ hkawˇ maˇ k'oˆ le, a shu yawˇ Laˇ huˍ chaw ceuˬ htaꞈ teˇ geh awˬ g'aˇ piˇ daꞈ k'ai hpehꞈ ve yoˬ. Leh le loꞈ la ve chaw teˇ g'aˇ le le kaꞈ le, YouTube hpawˇ le g'a ga กดติดตาม le กด subscribe le กดกระดิ่งแจ้งเตือน teˇ hpaˍ g'a ga te a laˇ le awˬ g'aˇ piˇ laˇ le. Liꞈ kaꞈ bvuhꞈ feu laˇ hpehꞈ ve mehˍ le. YouTube hpawˇ kaꞈ le a meuꞈ teˇ hkui g'aw laˇ tuˬ yoˬ le. Chi teˇ hkui YouTube hpawˇ kaꞈ le laiˉ g'aˇ liꞈ bvuhꞈ a laˇ lawˬ le. สบายดีไหม ceˇ, สบายดีค่ะ chehˇ sha chehˇ aw mehˍ le. มีโซนาหยอ ceˇ le, Devoda ceˇ le awˬ bon uiˍ jaˇ le liꞈ bvuhꞈ feu laˇ ve. มีโซ k'o leh taˍ yaˇ lo chehˇ a leh na chehˇ ve mehˍ saˍ laꞈ ma oˬ ceˇ le. Taˍ yaˇ awˬ k'oˆ ve hehˉ le. Awˬ bon uiˍ jaˇ le YouTube hpawˇ liꞈ bvuhꞈ feu laˇ ve kaꞈ le chi teˇ hkui YouTube hpawˇ lo loꞈ la leh na chehˇ ve kaꞈ 60 g'aˇ gaˬ awˬ lawn le. สวัสดีครับน้องโบ ceˇ hk'ai te leh ngaˬ ve awˬ meh g'awehˆ kaꞈ suhˍ law le. Mehˆ suhˍ hpawˇ kaꞈ na chehˇ ve yoˬ ceˇ le. Awˬ hk'e le taˍ yoˬ le. Hk'e k'o yaꞈ puiˉ haˉ kaꞈ le, teˇ haˉ le le hk'e le le yuˬ veu laˇ leh k'aoˍ maˍ daꞈ tuˬ ve awˬ lawn teˇ hpaˍ laiˉ law yuˬ veu laˇ taˍ ve yoˬ. Yaꞈ nyi le suhˉ peuˬ 3 nyi yoˬ le. Yaꞈ nyi ve awˬ yanˇ 8 nyi hpehꞈ ve le. 30 nyi hkawꞈ ha pa juˬ ha pa yoˬ le. Chi teˇ ha pa yaꞈ nyi awˬ le meuˇ teˇ nyi yoˬ le. Hkawꞈ ha pa awˬ hk'aw lo suhˉ pawˍ law k'o suhˍ ha pa le ha pa suhˉ teˇ nyi awˬ hk'aw lo loꞈ e ve yoˬ mehˍ. Teˇ g'aˇ le le kaꞈ laiˉ g'aˇ k'oˆ ve le, ha pa peuˬ, ha pa peuˬ k'o le ha pa hpuˇ g'a ve kaꞈ ha pa peuˬ e ve hk'aˇ suh peuˬ e ve ceˇ mehˍ le. Dawˇ haˍ jaˇ le, dawˇ haˍ jaˇ le. Hpu chi yehˇ sha jaˇ le, yehˇ htaˇ k'o le, ca htaˇ k'o haˍ ve cawˬ e maˇ heˆ le. Hk'e k'o teˇ g'aˇ le le kaꞈ le, hpu shi teˇ hpaˍ yehˇ ve awˬ hk'aw lo kaꞈ le hk'a dehꞈ shawˍ yehˇ pehˇ yehˇ mehˍ le. Awˬ ceuˬ awˬ yanˇ chi beuꞈ nyi haˉ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo hpu ca haˍ jaˇ mehˍ le. Yaꞈ hk'aˇ yehˇ sha jaˇ le. Hpu teˇ hinˉ ve teˇ k'uˉ le nawˬ pa piˇ a nyi le. Hk'aˬ hk'e peuˬ naˍ maˇ suh le. Hpu teˇ hinˉ ve kaꞈ maˇ kaꞈ maˇ g'a mawˬ le. Yaꞈ hk'aˇ kaꞈ peuˬ sheˍ awˬ le. Hpu yehˇ htaˇ k'o yehˇ sha jaˇ le, ca htaˇ k'o ca haˍ jaˇ mehˍ le. Hk'e k'o teˇ g'aˇ le le kaꞈ hpu shi teˇ hpaˍ yehˇ ve awˬ hk'aw lo kaꞈ shaˍ tiꞈ cawˬ piˇ le. Hk'e k'o yaꞈ puiˉ haˉ yuˬ veu laˇ leh k'aoˍ maˍ daꞈ k'ai tuˬ ve awˬ lawn lawˉ peuˬ te lawˬ teˇ geh na k'ai tuˬ ve lehˬ, yaꞈ nyi le neˇ hui mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo hpehꞈ k'ai chehˇ ve awˬ ceuˬ awˬ yanˇ mvuhˇ cha mvuhˇ yeˬ hpawˇ caˉ daꞈ ve liꞈ sa taˇ teˇ hpaˍ htaꞈ le ngaˬ hui teˇ geh na k'ai sheˍ mehˍ. Awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ-oˬ, yaꞈ nyi ve awˬ yanˇ kaꞈ le neˇ hui Htaiˇ mvuhˇmiˬ awˬ na teˇ taw hpawˇ laiˉ kaꞈ mvuhˇ yeˬ laˬ jaˇ laˬ jaˇ k'oˆ ve chaw le, mvuhˇ yeˬ cawˬ maˇ ve yoˬ le. Yaꞈ nyi kaꞈ le 100 ve awˬ hk'aw lo 40% hk'e ngaˬ hui Htaiˇ mvuhˇmiˬ awˬ na teˇ taw hpawˇ yaꞈ nyi mvuhˇ yeˬ beh hoˆ taˍ ve law mehˍ. Leh le mvuhˇ yeˬ cawˬ maˇ ve awˬ te htawˇ kaꞈ จังหวัดแม่ฮ่องสอน เชียงใหม่ เชียงราย จังหวัดพะเยา น่าน แพร่ อุตรดิตถ์ te leh จังหวัด teˇ taw, จังหวัด taꞈ teˇ taw hpawˇ hk'a gaˬ ceˇ mehˍ le. Hk'e te leh suhˉ pawˍ ha pa suhˉ teˇ nyi taˍ leh awˇ nyi le suhˍ ha pa ve awˬ yanˇ chi awˬ hk'aw lo mvuhˇ yeˬ a ciˉ ciˉ k'awꞈ yawˇ k'ai law le. 100 ve awˬ hk'aw lo 20% taˍ leh 30% ceˇ. Peuˬ taˉ leh ha pa suhˉ ngaˇ nyi taˍ leh hkawꞈ nyi law k'o le teˇ pawˆ mvuhˇ yeˬ lo teˇ puiˉ k'awꞈ loꞈ la tuˬ yoˬ ceˇ. 100 ve awˬ hk'aw lo 40% taˍ leh 60% le. Suhˉ teˇ suhˉ awˬ hk'aw lo mvuhˇ yeˬ k'awꞈ cawˬ maˇ k'ai tuˬ law mehˍ le. Awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ mvuhˇ yeˬ htaꞈ dawˇ law a ve hk'e le le teˇ kaˬ le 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 mvuhˇ yeˬ laˬ piˇ mehˍ le. Mvuhˇ yeˬ chi kaꞈ maˇ laˬ laˇ k'o le mawˇ jeˬ ti a ve teˇ hpaˍ le daꞈ la maˇ g'a le. Mvuhˇ yeˬ maˇ laˬ laˇ k'o kaꞈ le guˇ chuˇ guˇ hkehˆ te leh hawˬ chi hawˬ moꞈ jaˇ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ mvuhˇ yeˬ chi kaꞈ k'awꞈ laˬ jaˇ leuˉ jaˇ laˇ k'o le iˉ kaˆ k'awꞈ htuꞈ law k'o kaꞈ le chehˇ maˇ g'a mehˍ le. Chaw yaˇ lehˬ le teˇ ceuˬ le le kaꞈ kuiˬ daꞈ ve hk'e le loˍ ve naˉ le. Yaꞈ hk'aˇ kaꞈ neˇ hui dawˇ a ve hk'e le teˇ maˇ heˆ law le. Dawˇ a ve law k'o teˇ ceuˬ le hpehꞈ la ve k'o teˇ ceuˬ kaꞈ g'a hpu puiˉ a mehˍ le. Chaw bon chaw a mawˬ k'oˆ ve le hk'e k'o, awˬ bon te k'o awˬ bon g'a ve yoˬ le. Maˇ daꞈ ve te k'o maˇ daꞈ ve htaꞈ g'a tuˬ yoˬ le. Hk'e k'o chi teˇ hkui nyiˇ law teˇ law ngaˬ hui teˇ geh k'awꞈ na k'ai tuˬ ve le. Yaꞈ nyi neˇ hui Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo a naˍ โควิด 19 hk'aˬ hk'e hpehꞈ chehˇ le naˍ le. Awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ-oˬ le, liꞈ sa taˇ hpawˇ nyi ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo a naˍ โควิด hpehꞈ ve maˇ ca yawˇ la law mehˍ le. Teˇ nyi ve awˬ hk'aw lo 4000 5000 g'a chehˇ a ve le. Yaꞈ nyi kaꞈ le a naˍ โควิด ngaˬ hui Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo awˬ suhˉ k'awꞈ tehˆ g'a ve hk'a peu-eˬ le, 4786 g'aˇ law mehˍ le. Hk'e te leh, htawnˍ hk'aw htawnˍ yaˇ kaꞈ yaꞈ nyi k'awꞈ maˇ ve law le, 127 g'aˇ law mehˍ le. Htawnˍ hk'aw lo chehˇ taˍ ve htawnˍ yaˇ tehˆ g'a ve, hk'e te leh awˬ baˬ mvuhˇmiˬ hpawˇ laˬ ve chaw maˇ k'oˆ le, k'e k'awꞈ la taˍ ve chaw teˇ hpaˍ geh awˬ tehˆ g'a taˍ ve law k'o k'awˇ g'aˇ ceˇ mehˍ le. Hk'e k'o awˬ baˬ hpawˇ lo chehˇ taˍ ve awˬ leuˉ naˉ le hk'a peu-eˬ pawˇ daꞈ law k'o, yaꞈ nyi le neˇ hui Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo le a naˍ โควิด 19 pehˇ daꞈ k'ai ve awˬ suhˉ tehˆ g'a taˍ ve 4786 g'aˇ le maˇ ve caˇ laˇ yoˬ le. Awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ-oˬ, ngaˬ hui Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo a naˍ โควิด pehˇ daꞈ ve hk'a peu-eˬ ve caˇ laˇ pawˇ daꞈ taˍ ve htaꞈ nyi ve law k'o le, chi teˇ hkui ve awˬ yanˇ le, 258,301 teˇ g'aˇ gaˬ-oˬ ve law mehˍ le. A naˍ COVID 19 pehˉ daꞈ ve naˉ le, 259,301 g'aˇ gaˬ-oˬ law mehˍ le. 250,000 g'aˇ hpaˆ gaˬ-oˬ law le. Hk'e te leh le yaꞈ nyi kaꞈ le, nyi ma hk'a cawˇ-e naˬ ve mehˍ le. Nyi ma suhˍ kaꞈ cehˇ k'ai le. Yaꞈ nyi kaꞈ le chaw naˬ leh suh ve kaꞈ le, 53 g'aˇ law mehˍ le. Yaꞈ nyi htaꞈ kehˉ kaꞈ yaꞈ nyi teˇ pawˆ k'awꞈ maˇ la ve law le, 53 g'aˇ ceˇ mehˍ le yaꞈ nyi suh ve le. A naˍ COVID hpehꞈ leh naˉ le. Hk'e k'o ngaˬ hui Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo a naˍ COVID hpehꞈ leh chaw suh k'ai peuˬ ve lehˬ le hk'a peu-eˬ 2,023 g'aˇ gaˬ peuˬ ve yoˬ ceˇ mehˍ le. 2,023 g'aˇ gaˬ-oˬ ceˇ mehˍ le. Ha k'aˉ jaˇ le. Suh ve k'oˆ ve yaꞈ k'aw teˇ caˆ lehˬ le ngaˬ hui teˇ g'aˇ kaꞈ le maˇ k'ai gaˇ le. Yaꞈ hk'aˇ kaꞈ yaꞈ k'aw chi teˇ caˆ htaꞈ le ngaˬ hui ponˬ maˇ g'a mehˍ le. Ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le kaꞈ le yaꞈ k'aw chi teˇ caˆ htaꞈ g'a k'ai tuˬ yoˬ. Hk'e k'o le, a shaꞈ teꞈ chehˇ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo le daꞈ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ hk'a dehꞈ te le mvuhˇ naw ma hk'oˆ lo g'a gaˬ-e tuˬ awˬ pon naˉ le, moˍ naˆ hoꞈ k'oˆ ve yaꞈ k'aw htaꞈ lehˬ le ngaˬ hui teˇ g'aˇ kaꞈ maˇ k'ai gaˇ le. Moˍ naˆ hoꞈ k'oˆ ve lehˬ le, tuꞈ ve le, naˬ ve le, tuꞈ ve hkanˍ ve naˬ ve le, naˬ hk'aˇ ve saˇ-e le, hpehꞈ bawˬ jaˇ ve awˬ ti naˉ le a shu kaꞈ maˇ k'ai gaˇ le moˍ naˆ hoꞈ k'oˆ ve le. Neˉ hui a shu awˬ ha teˇ hpaˍ te maˍ laˇ ve nyi le moˍ naˆ hoꞈ k'oˆ ve le ha chi k'oˍ hk'aw aˬ miˍ ceh leh aˬ miˍ beuˬ leh chaw le, a suh kaꞈ maˇ suh g'a le teꞈ kaꞈ maˇ teꞈ g'a naˬ ve hk'aˇ ve hkawˇ teˇ teˇ te leh le, tuꞈ hkanˍ ve cuˇ cuˇ taiˍ taiˍ ceˇ mehˍ le moˍ naˆ hoꞈ k'oˆ ve chi le. Hk'e k'o ngaˬ hui teˇ g'aˇ kaꞈ yaꞈ k'aw chi teˇ caˆ htaꞈ le maˇ k'ai gaˇ le. Maˇ k'ai gaˇ ve law k'o le ngaˬ hui kaꞈ daꞈ ve awˬ ceuˬ htaꞈ g'a te ve yoˬ. Hk'e k'o mvuhˇ naw ma mvuhˇmiˬ k'oˆ ve ngaˬ hui mawˬ ve hk'aˬ hk'e le k'oˆ k'o le, daꞈ jaˇ le, maˇ naˬ maˇ gawˬ ha lehˬ liꞈ hkawˇ k'a ve le, aˬ ma caˇ gaˇ kaꞈ g'a caˇ ve chehˇ kuiˬ daꞈ ve awˬ ti suhˉ ve maˍ ve to nuˇ to shaˆ hk'a biˇ le, daꞈ jaˇ ve awˬ hoꞈ awˬ ha htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ ve mehˍ le. Hk'e k'o ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le kaꞈ mvuhˇ naw ma hk'oˆ lo k'ai gaˇ ve yoˬ le. Moˍ naˆ hoꞈ hk'aw maˇ k'ai gaˇ. Moˍ naˆ hoꞈ hk'aw maˇ k'ai gaˇ law k'o daꞈ ve awˬ ceuˬ htaꞈ dawˇ leh le daꞈ ve awˬ ceuˬ htaꞈ g'a te ve ceˇ mehˍ le. Hk'e te leh le ngaˬ hui k'awꞈ nyi ve teˇ yanˇ htaˇ le yaꞈ nyi ngaˬ hui Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo le a naˍ COVID hpehꞈ leh le haꞈ shaˉ leh na-e ve yaꞈ nyi g'a k'oꞈ-e ve naˉ le 2,415 g'aˇ yoˬ ceˇ mehˍ le. Chi lehˬ ngaˬ hui mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo hk'a peu-eˬ ve naˉ le hk'e k'o, chi teˇ hkui le ngaˬ hui จังหวัด ceˇ maˬ awˬ hk'aw lo le yaꞈ nyi a naˍ COVID 19 hpehꞈ ve le hk'aˬ hk'e ma gaˬ ve caˇ laˇ teˇ hpaˍ htaꞈ le k'awꞈ nyi gaˇ nyi shaˍ le. Yaꞈ nyi ceˇ maˬ awˬ hk'aw lo hk'aˬ hk'e naˍ le hk'aˬ nyiˇ g'aˇ k'awꞈ pehˉ le naˍ le. Yaꞈ nyi le ngaˬ hui ceˇ maˬ awˬ hk'aw lo le a naˍ COVID 19 awˬ suhˉ k'awꞈ tehˆ g'a ve le ngaˬ hui ceˇ maˬ awˬ hk'aw lo hk'a peu-eˬ le awˬ g'aˇ ceˇ mehˍ le. Yaꞈ nyi le a naˍ COVID k'awꞈ tehˆ g'a ve naˉ le ceˇ maˬ awˬ hk'aw lo awˬ g'aˇ ceˇ mehˍ le. Ngaˬ hui ceˇ maˬ awˬ hk'aw lo aˉ nyi kaꞈ awˬ g'aˇ le yaꞈ nyi kaꞈ awˬ g'aˇ le hk'e k'o naˍ ve caˇ laˇ hk'a peu-eˬ law k'o le 4169 g'aˇ ceˇ mehˍ le. Chaw ngaˬ hui ceˇ maˬ awˬ hk'aw lo ve naˉ le chaw naˬ leh suh ve ceˇ maˬ awˬ hk'aw maˇ cawˬ le yaꞈ nyi ve awˬ yanˇ le. Yaꞈ hk'aˇ le ngaˬ hui awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ ceˇ maˬ awˬ hk'aw lo chehˇ a ve teˇ g'aˇ le le kaꞈ le shaˍ tiꞈ teꞈ mehˍ le. Chi teˇ ceuˬ ve awˬ yanˇ ngaˬ hui ceˇ maˬ awˬ hk'aw lo kaꞈ le a naˍ COVID awˬ pfuhˇ ma สายพันธุ์ Delta le, Delta le, Delta k'oˆ ve awˬ สายพันธุ์ India htaꞈ k'oˆ chehˇ ve le, สายพันธุ์ Delta k'oˆ ve le สายพันธุ์ India htaꞈ k'oˆ chehˇ ve yoˬ le. Ngaˬ hui จังหวัด ceˇ maˬ awˬ hk'aw lo kaꞈ le สายพันธุ์ Delta le India k'oˆ ve le สายพันธุ์ chi teˇ yaꞈ hpehꞈ ve le ceˇ maˬ awˬ hk'aw lo 11 g'aˇ tehˆ g'a ve ceˇ mehˍ. Awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ-oˬ, a naˍ COVID awˬ pfuhˇ ma สายพันธุ์ Delta chi lehˬ le pehˉ daꞈ ve nga e jaˇ ve ceˇ mehˍ le. Teˇ g'aˇ leh teˇ g'aˇ le yaꞈ k'aw juˇ daꞈ laˬ leh le, awˬ paˇ awˬ chi ceh niˇ ve kaꞈ le a naˍ awˬ pfuhˇ ma chi pehˉ daꞈ g'a ve ceˇ le สายพันธุ์ Delta k'oˆ ve le สายพันธุ์ India htaꞈ k'oˆ ve naˉ le pehˉ daꞈ nga e jaˇ ceˇ le. Ngaˬ hui laiˉ g'aˇ kaꞈ India mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo a naˍ COVID pehˉ daꞈ leh chaw naˬ chaw suh ve ngaˬ hui g'a mawˬ tuˬ yoˬ le. Tuˉ baˬ kuiˬ tuˬ kuiˬ kaꞈ ca maˇ g'a leh yaꞈ k'aw ceˬ yaꞈ k'aw hawˉ suh kaꞈ le chaw suh teh a ve hk'a biˇ ngaˬ hui g'a mawˬ ve le. Tuˬ kuiˬ kaꞈ ca maˇ g'a ve le tuˉ baˬ ve le สายพันธุ์ India k'oˆ ve chaw pehˉ daꞈ ve vaiˇ jaˇ leh nga e kaꞈ nga e jaˇ ve ceˇ mehˍ. Hk'e te leh naˬ kaꞈ naˬ hehˇ ve ceˇ mehˍ le. Chi teˇ hkui ngaˬ hui ceˇ maˬ awˬ hk'aw lo mehˍ le chaw Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo cehˬ k'oˆ ve maˇ heˆ le. Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo mawˇ kuˉ hteꞈ hpawˇ toˉ k'o, g'a hteꞈ pehˇ daꞈ k'ai chehˇ-aw ve naˉ le. Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hawˉ teˇ taw hpawˇ kaꞈ mehˍ le. Hk'e k'o ngaˬ hui ceˇ maˬ awˬ hk'aw lo le สายพันธุ์เดลต้า k'oˆ ve le สายพันธุ์อินเดีย hpehꞈ ve le tehˆ g'a ve 11 g'aˇ ceˇ mehˍ le. Yehˬ k'a teˇ yehˬ k'a awˬ hk'aw lo hpehꞈ ve law ceˇ. A naˍ hkoˆ ve awˬ pfuhˇ ma สายพันธุ์เดลต้า chi lehˬ le, yehˬ k'a hk'aw chaw teˇ g'aˇ hpehꞈ laˇ k'o teˇ yehˬ k'a pehˇ daꞈ k'ai peuˬ ve le. Awˬ lawn k'o pehˇ daꞈ nga e jaˇ ve awˬ pfuhˇ ma teˇ yanˇ yoˬ ceˇ mehˍ le สายพันธุ์เดลต้า chi le. Hk'e k'o ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le kaꞈ ceˇ maˬ awˬ hk'aw lo chehˇ a ve awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ kaꞈ le, a yiˇ uiˍ ve awˬ ceuˬ maˇ cawˬ ve law k'o kaꞈ le chaw awˬ moˍ awˬ cuˇ hpoˆ kuiˬ awˬ ti awˬ le jaw k'ai mehˍ le. Jaw k'ai mehˍ le. Awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ g'aˇ le le kaꞈ le jaw k'ai mehˍ le. Awˬ lawn k'o le chi teˇ hkui ve awˬ yanˇ ngaˬ hui nyi ve teˇ yanˇ htaˇ le, ngaˬ hui ceˇ maˬ awˬ hk'aw lo kaꞈ gaˬ la-oˬ ceˇ mehˍ le สายพันธุ์เดลต้า le India k'oˆ ve naˉ le. Hk'e k'o, awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ g'aˇ le le kaꞈ le hk'a dehꞈ faꞈ mehˍ le. สายพันธุ์อัลฟา k'oˆ ve chaw le อัลฟา k'oˆ ve le, oˇ ve chaw สายพันธุ์อังกฤษ htaꞈ k'oˆ ve le. สายพันธุ์อินเดีย law k'o le awˬ meh awˬ suhˉ k'awꞈ meh piˇ taˍ ve awˬ เดลต้า k'oˆ ve ceˇ le. เบต้า k'oˆ ve teˇ yanˇ chaw le สายพันธุ์แอฟริกาใต้ ceˇ mehˍ le. Hk'e k'o, awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ g'aˇ le le kaꞈ le le, awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ kaꞈ le, mawꞈ k'aw hpaˇ hk'a dehꞈ behˆ le awˬ baˬ hpawˇ lo k'ai ve teˇ pawˆ le le le, a yiˇ uiˍ jaˇ le หน้ากากอนามัย kuiˬ laꞈ sheh tsuhˇ ve le, น้ำยาเจลแอลกอฮอล์ pfuhˇ to a leh suˆ sehˉ ve chi teˇ hpaˍ a yiˇ uiˍ jaˇ mehˍ le. Hk'e k'o teˇ g'aˇ le le kaꞈ hk'a dehꞈ faꞈ le ngaˬ hui ceˇ maˬ awˬ hk'aw lo สายพันธุ์เดลต้า hpehꞈ ve le 11 g'aˇ tehˆ g'a-oˬ ceˇ mehˍ le. Hk'e te leh ngaˬ hui ceˇ maˬ awˬ hk'aw lo le กรมควบคุมโรค le ngaˬ hui ceˇ maˬ awˬ hk'aw lo a naˍ htaꞈ tawˍ daꞈ leh faˍ hpawˇ kanˉ te chehˇ ve awˬ moˍ kaꞈ chi teˇ hkui lehˬ le, peuˬ laˇ htaˇ law k'o le tzuhˬ dawˬ ve kaꞈ hpawnˬ ve naˉ le สายคอม a leh tzuhˬ dawˬ ve kaꞈ, yaꞈ hk'aˇ le chi teˇ hkui ve awˬ yanˇ hpaw ve awˬ yanˇ te hpaw laˇ tuˬ yoˬ ceˇ. Hk'e k'o le ha pa suhˉ teˇ nyi taˍ leh suhˍ ha pa ve awˬ yanˇ law k'o, สายคอม a leh tzuhˬ dawˬ hpehꞈ ve le, mvuhˇ hpeuꞈ 9 naˍ riˍ awˬ hk'e ceh tiˉ g'a dawˬ ve ceˇ le 9 naˍ riˍ awˬ leuˉ k'ai law k'o dawˬ maˇ hpehꞈ ceˇ. Hk'e te leh le, awˬ ti a naˍ โควิด hpehꞈ maˇ kuiˬ awˬ ti awˬ hk'aw lo laˬ ve chaw teˇ hpaˍ law k'o kaꞈ le ceˇ maˬ awˬ hk'aw lo laˬ ve teˇ yanˇ htaˇ le a yiˇ uiˍ jaˇ ve lehˬ le, a naˍ โควิด hk'a dehꞈ g'a tehˆ ve yoˬ le. Hk'e te leh ceˇ maˬ awˬ hk'aw lo ve CM ชนะ k'oˆ ve awˬ hk'aw lo kaꞈ le hk'a dehꞈ g'a ลงทะเบียน leh 14 nyi hk'a dehꞈ g'a kaꞈ to a ve ceˇ mehˍ le ceˇ maˬ awˬ hk'aw lo laˬ ve chaw teˇ hpaˍ naˉ le. Yaꞈ hk'aˇ le a naˍ โควิด 19 hpehꞈ maˇ kuiˬ awˬ ti nyiˉ ehˍ ve awˬ ti awˬ hk'aw lo laˬ taˍ ve 10 จังหวัด htaꞈ ceh tiˉ mehˍ le awˬ kaˍ awˬ nu ve maˇ heˆ le. Hk'e te leh อำเภอแม่สอด จังหวัดตาก hpawˇ ve chaw kaꞈ ceˇ maˬ awˬ hk'aw lo laˬ ve law k'o le, 14 nyi hk'a dehꞈ g'a kaꞈ to leh a naˍ โควิด g'a tehˆ ve ceˇ mehˍ le. Hk'e te leh chi teˇ hkui ve awˬ yanˇ ngaˬ hui ceˇ maˬ awˬ hk'aw lo kaꞈ faˍ chehˇ ve yoˬ. Awˬ lawn k'o le สายพันธุ์เดลต้า kaꞈ ceˇ maˬ awˬ hk'aw lo tehˆ g'a ve 11 g'aˇ gaˬ ceˇ mehˍ le. Neˇ hui Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo chi teˇ hkui le sehˆ pawˆ teˇ pawˆ a naˍ โควิด k'awꞈ k'awꞈ la leh k'awꞈ pehˉ daꞈ k'ai chehˇ ve chi lehˬ le สายพันธุ์อัลฟา k'oˆ ve le สายพันธุ์อังกฤษ teˇ yanˇ yoˬ le. Chi kaꞈ pehˉ daꞈ ve vaiˇ jaˇ leh nga e jaˇ ve htaꞈ pa taw le naˬ ve chaw teˇ nyi ve awˬ hk'aw lo ceh tiˉ kaꞈ le awˬ ngaˬ hiˆ g'a hk'e gaˬ chehˇ ve yoˬ le. Chi kaꞈ ngaˬ hui ceˇ maˬ awˬ hk'aw lo ve yoˬ. Hk'e k'o ngaˬ hui ceˇ maˬ awˬ hk'aw lo yaˇ ehˉ liꞈ henˇ cawˇ yehˬ kaꞈ le awˬ moˍ pehˍ leh teˇ suhˉ k'o กลุ่ม A กลุ่ม B te leh le g'a pa k'ai chehˇ ve le. Teˇ geh hpoˆ k'ai maˇ hpehꞈ naˉ le awˬ lawn k'o yaˇ ehˉ awˬ moˍ lonˉ hpoˆ ve chi kaꞈ le a naˍ โควิด pehˉ daꞈ k'ai ve aꞈ hkiˉ ve htaꞈ pa taw g'a faˍ ve naˉ le. Hk'e te leh ceˇ haiˉ hpawˇ ve k'awꞈ nyi a shaˍ le. Yaꞈ nyi ngaˬ hui ceˇ haiˉ hpawˇ ve liꞈ sa taˇ htaꞈ nyi ve law k'o le จังหวัด ceˇ haiˉ hpawˇ kaꞈ a naˍ โควิด hpehꞈ ve maˇ yawˇ mehˍ le. Awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ-oˬ le ceˇ haiˉ hpawˇ kaꞈ hpehꞈ maˇ heˆ ve law mehˍ le a naˍ โควิด 19 chi le. Ceˇ haiˉ hpawˇ le yaꞈ nyi ve awˬ yanˇ le a naˍ โควิด hpehꞈ ve le hk'a peu-eˬ 28 g'aˇ ceˇ mehˍ le awˬ suhˉ k'awꞈ tehˆ g'a ve naˉ le ceˇ haiˉ hpawˇ le. Hk'e k'o ceˇ haiˉ hpawˇ a naˍ โควิด hpehꞈ ve htaꞈ nyi ve teˇ yanˇ htaˇ yaˇ ehˉ teˇ hpaˍ kaꞈ pehˉ daꞈ ve maˇ ve law mehˍ le ceˇ haiˉ hpawˇ le. Yaˇ ehˉ kaꞈ le pehˉ daꞈ ve maˇ ve law mehˍ le. Yaꞈ nyi ceˇ haiˉ awˬ hk'aw lo 28 g'aˇ tehˆ g'a ve le naˬ ve chaw le. Hk'e k'o yaˇ ehˉ a shaꞈ shehˆ hk'awꞈ ehˍ ve kaꞈ le a naˍ โควิด pehˉ ve law ceˇ. Yaˇ ehˉ 12, 14, 15 awˬ hk'awꞈ hk'aw lo ve kaꞈ le yaˇ ehˉ kaꞈ a naˍ pehˉ ve ceˇ mehˍ le. Chi htaꞈ pa taw le ngaˬ hui ceˇ haiˉ hpawˇ chehˇ ve Laˇ hu yaˇ kaꞈ le hk'a dehꞈ faꞈ mehˍ le. Yaꞈ nyi ceˇ haiˉ awˬ hk'aw lo le a naˍ โควิด awˬ suhˉ k'awꞈ tehˆ g'a ve 28 g'aˇ ceˇ. Hk'a peu-eˬ pawˇ daꞈ ve law k'o le 981 g'aˇ gaˬ-oˬ ceˇ mehˍ le ceˇ haiˉ hpawˇ. Te leh kaꞈ le yaꞈ nyi liꞈ sa taˇ k'awꞈ nyi ve law k'o kaꞈ ceˇ haiˉ awˬ hk'aw lo kaꞈ a naˍ โควิด hpehꞈ leh chaw teˇ g'aˇ k'awꞈ suh ve law le yaꞈ nyi kaꞈ le. Hk'e k'o ceˇ haiˉ awˬ hk'aw lo kaꞈ le a naˍ โควิด hpehꞈ leh suh ve caˇ laˇ lehˬ le Hk'a peu-eˬ 13 g'aˇ gaˬ-oˬ ve yoˬ le. Aˉ nyi htaˇ nyiˇ g'aˇ suh leh, yaꞈ nyi teˇ g'aˇ k'awꞈ suh htehꞈ ve htaꞈ pa taw le, hk'a peu-eˬ 13 g'aˇ gaˬ-oˬ law le, Ceˇ haiˇ hpawˇ kaꞈ. Te leh yaꞈ nyi Ceˇ haiˇ hpawˇ le a naˬ COVID 19 naˉ le, tehˆ g'a taˍ ve hk'aˬ kaꞈ hk'aˬ kaꞈ tehˆ g'a ve le k'oˆ k'o le, Ceˇ haiˇ hpawˇ chaw a naˬ COVID faˍ hpawˇ kanˉ te chehˇ ve สาธารณสุข le Ceˇ haiˇ hpawˇ awˬ ti awˬ taˇ hk'a dehꞈ caˇ laˇ hto laˇ ve cehˬ daꞈ jaˇ mehˍ le. Ceˇ haiˇ hpawˇ chaw le hk'aˬ teˇ a hpuˇ awˬ tehˆ g'a ve le, caˇ laˇ teˇ hpaˍ hk'a dehꞈ hto a laˇ ve le. Hk'e k'o yaꞈ nyi 28 g'aˇ tehˆ g'a ve le. Awˉ lawˉ teˇ kaˬ lehˬ le อำเภอแม่สาย ceˇ mehˍ le, mehˍ sehˉ awˬ le. Yaꞈ nyi 16 g'aˇ tehˆ g'a ve ceˇ, mehˍ sehˉ awˬ le a naˬ COVID naˉ le. Hk'a peu-eˬ mehˍ sehˉ awˬ pawˇ daꞈ law k'o 266 g'aˇ le. Yaꞈ nyi law k'o Ceˇ haiˇ venˇ awˬ hk'aw lo maˇ k'awꞈ tehˆ g'a law le. Yaꞈ nyi maˇ mawˬ le. Hk'e te leh อำเภอเทิง hpawˇ kaꞈ awˇ g'aˇ tehˆ g'a ve ceˇ mehˍ le. Hk'a peu-eˬ pawˇ daꞈ law k'o le อำเภอเทิง hpawˇ 137 g'aˇ gaˬ-oˬ ceˇ. Peuˬ taˉ leh le อำเภอ Ceˇ sehˉ hpawˇ kaꞈ hkawꞈ g'aˇ tehˆ g'a ve ceˇ. Hk'a peu-eˬ pawˇ daꞈ law k'o 17 g'aˇ gaˬ-oˬ mehˍ le. เวียงชัย hpawˇ kaꞈ teˇ g'aˇ le, ขุนตาล hpawˇ kaꞈ teˇ g'aˇ ceˇ mehˍ le. Yaꞈ nyi tehˆ g'a maˇ ve อำเภอแม่สาย law le, mehˍ sehˉ hpawˇ tehˆ g'a maˇ ve law mehˍ le. A naˬ COVID tehˆ g'a maˇ ve 16 g'aˇ ceˇ le. Naˍ baꞈ nyiˇ law k'o kaꞈ Ceˇ sehˉ hpawˇ law mehˍ le. Maˇ oˬ ve yehˬ k'a hk'aw caˉ htaꞈ caˉ te leh pehˇ daꞈ k'ai ve law ceˇ. Yaꞈ nyi le Ceˇ haiˇ hpawˇ 28 g'aˇ awˬ suhˉ pehˇ daꞈ k'ai ve chaw le, tehˆ g'a ve chaw le, maˇ oˬ ve กลุ่มคลัสเตอร์ le มูลนิธิเมตตาธรรม awˬ hk'aw lo le, 16 g'aˇ tehˆ g'a ve ceˇ mehˍ le. Oˇ mehˍ sehˉ awˬ chehˇ a ve naˉ le, มูลนิธิเมตตาธรรม k'oˆ ve le chaw awˬ hk'aw lo chehˇ a ve chaw le, 16 g'aˇ oˇ kaꞈ teˇ hk'aˇ lo tehˆ g'a ve ceˇ le chaw อำเภอแม่สาย naˉ le, maˇ oˬ ve le, yaˇ nehˬ kaꞈ cawˬ, chaw mawˇ kaꞈ cawˬ ve yoˬ le. Nuˇ Ceˇ sehˉ hpawˇ law k'o le, yaˇ nehˬ 25 hk'awꞈ, 50 hk'awꞈ, 23 hk'awꞈ ve kaꞈ cawˬ ve mehˍ le. Hk'e te leh, Ceˇ sehˉ hpawˇ le liꞈ hiˉ yaˇ kaꞈ teˇ g'aˇ le, 14 hk'awꞈ ve kaꞈ teˇ g'aˇ le. Hk'e te leh nuˇ le อำเภอเทิง hpawˇ ตับเต่า law k'o yaˇ nehˬ 21 hk'awꞈ ve kaꞈ teˇ g'aˇ le. Hk'e te leh อำเภอตับเต่า awˬ hk'aw lo le yaˇ ehˉ a shaꞈ 3 hk'awꞈ ve teˇ g'aˇ kaꞈ a naˬ COVID pehˇ ve law le, tehˆ g'a ve ceˇ mehˍ le. Yaˇ ehˉ chaw mawˇ kaꞈ hk'a biˇ yoˬ le. Hk'e k'o awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ Ceˇ haiˇ hpawˇ kaꞈ le, a shu yawˇ chehˇ kuiˬ awˬ hk'aw lo taꞈ iˉ chehˇ ve lehˬ daꞈ jaˇ le. Chi teˇ ceuˬ a yiˇ uiˍ ve awˬ ceuˬ maˇ cawˬ ve law k'o kaꞈ le meuˇ hk'aw hpawˇ taˇ te toˇ mehˍ le. Chi teˇ hkui ve awˬ yanˇ le, dawˇ haˍ dawˇ hkiˉ tuˬ kawˆ tuˬ cawˬ ve yoˬ. Lehˬ le chi teˇ hkui Ceˇ haiˇ hpawˇ a naˬ htaꞈ tawˍ daꞈ leh faˍ hpawˇ ve คณะกรรมการโรคติดต่อ le จังหวัด Ceˇ haiˇ hpawˇ kaꞈ awˬ liˇ awˬ hk'aˇ teh peuˬ ve yoˬ le. Awˬ ti nyiˇ ve a naˬ COVID hpehꞈ maˇ ve awˬ ti awˬ hk'aw lo 10 จังหวัด awˬ hk'aw lo laˬ taˍ ve chaw teˇ hpaˍ Ceˇ haiˇ awˬ hk'aw lo loꞈ la ve teˇ yanˇ htaˇ, 72 ชั่วโมง le awˬ hk'aw lo a naˬ COVID g'a tehˆ ve ceˇ le. A naˬ COVID maˇ tehˆ ve law k'o Ceˇ haiˇ awˬ hk'aw lo maˇ loꞈ la tcuh ceˇ. Yaꞈ hk'aˇ le naˆ tsuhˇ vaˇ si juˇ oˬ ve le AstraZeneca maˇ k'oˆ le Sinovac le nyiˇ g'oꞈ juˇ biˇ oˬ ve chaw law k'o le, a shu yawˇ to aˉ hk'aw 14 nyi le, a naˬ cawˬ maˇ cawˬ ve htaꞈ kaꞈ a ciˉ law nyi a laˇ heˆ ceˇ le. Maˇ kaꞈ to a kaꞈ toˉ k'o maˇ yaꞈ naˉ le, yaꞈ hk'aˇ kaꞈ 14 nyi hk'a dehꞈ law nyi a laˇ ceˇ le. Hk'e te leh Ceˇ haiˇ awˬ yehˬ maˇ cawˬ ve chaw teˇ hpaˍ law k'o le, Ceˇ haiˇ awˬ kaꞈ le a ciˉ yaꞈ gu teh a laˇ ve le awˬ to 14 nyi a naˬ g'a veu laˇ maˇ g'a veu laˇ kuiˬ, g'a veu laˇ maˇ g'a veu laˇ ve htaꞈ law tehˆ nyi kuiˬ awˬ ti le Ceˇ haiˇ hpawˇ kaꞈ hpu baꞈ maˇ peuˬ ve awˬ ti kaꞈ hpaw a ve ceˇ le. A cuˉ yaꞈ ve le oˇ kaꞈ teˇ hk'aˇ lo 14 nyi chehˇ leh le law nyi hpehꞈ ve ceˇ mehˍ le. Hk'e k'o Ceˇ haiˇ hpawˇ kaꞈ chi teˇ hkui awˬ liˇ awˬ hk'aˇ teh hehˇ a mehˍ le. Hk'e k'o a naˬ COVID hpehꞈ maˇ kuiˬ awˬ ti kuˉ htiˆ hpawˇ Htaiˇ miˬguiˬ awˬ kaꞈ lehˉ teˇ taw hpawˇ te leh hpaˆ taiˇ hpawˇ hk'a gaˬ naˉ le. Ceˇ haiˇ awˬ hk'aw lo loꞈ la ve law k'o kaꞈ a naˬ hk'a dehꞈ g'a tehˆ ve ceˇ. Chi teˇ hkui le naˆ tsuhˇ vaˇ si le a naˬ COVID 19 faˍ tuˬ ve Sinovac nyiˇ g'oꞈ g'a juˇ oˬ ve maˇ k'oˆ le, AstraZeneca nyiˇ g'oꞈ g'a juˇ oˬ leh liꞈ maꞈ g'a oˬ ve chaw teˇ hpaˍ law k'o, awˬ kaˍ awˬ nyu จังหวัด awˬ hk'aw lo k'ai ve teˇ yanˇ htaˇ le, maˇ kaꞈ to a tuˬ loˍ, maˇ kaꞈ to a, maˇ kaꞈ to a kaꞈ hpehꞈ ve ceˇ le, 14 nyi maˇ kaꞈ to a kaꞈ hpehꞈ ve ceˇ. Leh le a naˬ COVID kaꞈ maˇ tehˆ kaꞈ hpehꞈ ve ceˇ le. Naˆ tsuhˇ vaˇ si g'a oˬ ve chaw teˇ hpaˍ naˉ le, hk'aˬ hk'e kaꞈ le neˇ hui awˬ to leh maˇ chehˇ sha uˉ k'oˍ naˬ tcuhˍ yehˇ naˬ ve hk'e le te naˬ ve law k'o kaꞈ le, 14 nyi hk'a dehꞈ kaꞈ to a heˆ ceˇ le. Awˬ lawn k'o, a naˬ COVID chi lehˬ le naˆ tsuhˇ vaˇ si juˇ kaꞈ pehˉ g'a heˆ ve mehˍ le. Teˇ g'aˇ le le kaꞈ g'a na g'a tuˬ loˍ ve mehˍ le. Chi ve htawˇ kaꞈ yaꞈ nyi le ngaˬ hui Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo hpehꞈ chehˇ ve le, a naˬ COVID caˇ laˇ htaꞈ caˉ daꞈ ve yoˬ. Hk'e te leh le teˇ law le shaˍ tiꞈ k'awꞈ piˇ laˇ gaˇ ve le awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ-oˬ, chi teˇ hkui lehˬ le kuˉ htiˆ ve teˇ taw hpawˇ yoˬ le a naˬ COVID 19 pehˉ daꞈ maˇ jaˇ ve, suhˉ yuˬ kaꞈ maˇ daw ve yoˬ le. Maˇ daw ve htaꞈ pa taw, awˬ baˬ mvuhˇmiˬ Kaˇlaˇ mvuhˇmiˬ awˬ hk'e le le, a naˬ hkuˇ viꞈ hpehꞈ leh maˇ naˬ jaˇ ve teˇ moˍ law k'o, a shu yawˇ hk'aw chehˇ a leh haꞈ shaˉ tcuh tuˬ yoˬ ceˇ mehˍ le. Kuˇ hteꞈ teˇ taw hpawˇ le chaw le, a ma te le k'oˆ k'o chi teˇ hkui kuˇ hteꞈ hpawˇ le, suhˉ yuˬ naˆ tsuhˇ yehˬ le, naˬ jaˇ ve chaw teˇ hpaˍ haꞈ shaˉ kuiˬ awˬ ti zuhꞈ kuiˬ kaꞈ le maˇ cawˬ la yoˬ ceˇ mehˍ le. Biˇ la-oˬ ve naˉ le suhˉ yuˬ awˬ hk'aw lo naˆ tsuhˇ yehˬ le, a naˬ hkuˇ viꞈ teˇ nyi ve a, awˬ hinˉ awˬ hinˉ g'aˇ hpaˆ kuˇ hteꞈ teˇ taw teˇ kaꞈ le tehˆ g'a maˇ jaˇ ve le. Chi teˇ hkui a naˬ hkuˇ viꞈ pehˉ daꞈ maˇ jaˇ ve lehˬ le kuˇ hteꞈ teˇ taw hpawˇ yoˬ. Shaˍ te shaˍ le zuhꞈ kuiˬ kaꞈ maˇ cawˬ le. Hk'e k'o chi teˇ hkui le kuˇ hteꞈ hpawˇ leh, naˬ ve chaw htaꞈ kaꞈ sehˆ moˍ hk'e pehˍ ve ceˇ le. Naˬ jaˇ ve law k'o nyiˉ ehˍ ve te shawˍ ve ceˇ mehˍ le. Oˇ ve k'o ห้อง ICU awˬ hk'aw lo le, naˬ hk'aw shaˉ g'awˬ tuˬ ve awˬ hk'eun awˬ hk'aˇ yehˇ leh g'a haꞈ shaˉ piˇ k'ai ve naˉ le. Oˇ ve le ICU awˬ hk'aw zuhꞈ ve lehˬ nyiˉ ehˍ ve teˇ moˍ shawˍ ve ceˇ. Hk'e te leh suhˉ ehˍ ve le nyiˇ suhˉ lehˍ ve suhˉ ehˍ ve teˇ moˍ law k'o le, oˇ โรงพยาบาลสนาม awˬ hk'aw lo chehˇ a leh haꞈ shaˉ ve teˇ moˍ naˉ le, a ciˉ naˬ jaˇ ve le aˉ hk'aw chehˇ a leh haꞈ shaˉ maˇ hpehꞈ ve teˇ moˍ awˬ to hk'aw lo a naˬ cawˬ ve chaw teˇ hpaˍ le โรงพยาบาลสนาม awˬ hk'aw lo chehˇ a leh le haꞈ shaˉ piˇ k'ai tuˬ yoˬ ceˇ. Leh le, nawˉ ehˍ hpehꞈ ve teˇ moˍ law k'o le a naˬ hkuˇ viꞈ hpehꞈ leh le maˇ naˬ jaˇ ve naˉ, te leh kaꞈ awˬ to hk'aw lo a naˬ kaꞈ teꞈ chiˉ maˇ cawˬ ve teˇ moˍ law k'o, aˉ hk'aw chehˇ a leh haꞈ shaˉ tcuh tuˬ yoˬ ceˇ mehˍ le. Awˬ baˬ mvuhˇmiˬ, Kaˇlaˇ mvuhˇmiˬ, Aˍmeˍriˆkaꞈ mvuhˇmiˬ awˬ hk'e le le, ngaˬ hui Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo kaꞈ oˇ hk'e yehˇ k'ai tuˬ yoˬ ceˇ. Awˬ lawn k'o naˆ tsuhˇ yehˬ maˇ dawˇ le kuˇ hteꞈ hpawˇ le hk'e k'o maˇ naˬ jaˇ ve, a naˬ maˇ cawˬ ve teˇ moˍ htaꞈ law k'o le, a naˬ hkuˇ viꞈ hpehꞈ ve law k'o kaꞈ aˉ hk'aw chehˇ a leh haꞈ shaˉ tcuh k'ai tuˬ yoˬ ceˇ. Yaꞈ hk'aˇ le caˇ ve dawˬ ve hpawˇ maˇ k'oˆ le naˆ tsuhˇ teˇ hpaˍ le aˉ hk'aw feu laˇ tuˬ yoˬ ceˇ le. Ngaˬ hui mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo สปสช. yawˇ hui รับผิดชอบ laˇ tuˬ yoˬ ceˇ mehˍ le. Hk'e k'o awˬ ceuˬ awˬ yanˇ kaꞈ chi hk'e hpehꞈ chehˇ awˬ mehˍ le. Ngaˬ hui Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo kaꞈ naˬ ve chaw le a naˬ hkuˇ viꞈ pehˉ daꞈ ve chaw maˇ jaˇ laˇ ve htaꞈ pa taw le, chi hk'e hpehꞈ chehˇ oˬ le. Hk'e k'o ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le kaꞈ a shu yawˇ awˬ to yawˇ hk'a dehꞈ g'a faˍ leh g'a haꞈ shaˉ ve mehˍ le. Maˇ faˍ maˇ haꞈ shaˉ leh a naˬ g'a laˇ k'o le hpehꞈ haˍ jaˇ le awˬ lawn k'o, a naˬ hkuˇ viꞈ hpehꞈ ve chi lehˬ shu geh awˬ chehˇ maˇ hpehꞈ le. Nawˬ hk'aˇ nawˬ teˇ kaꞈ haˆ g'a chehˇ leh g'a haꞈ shaˉ ve yoˬ. Neˇ hui haꞈ jaˇ ve chaw maˇ k'oˆ le neˇ hui yehˬ k'a htaꞈ kaꞈ g'a hpaˆ k'ai ve mehˍ le. Hk'e k'o ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le kaꞈ hk'a dehꞈ faꞈ k'oˆ leh le shaˍ tiꞈ piˇ laˇ ve yoˬ. Chi teˇ hkui ngaˬ hui Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo kaꞈ, Kaˇlaˇ mvuhˇmiˬ awˬ baˬ mvuhˇmiˬ hk'e le le, maˇ naˬ jaˇ ve a naˬ maˇ cawˬ ve teˇ moˍ htaꞈ law k'o, a shu yawˇ aˉ hk'aw chehˇ a leh haꞈ shaˉ k'ai tcuh tuˬ yoˬ ceˇ le. A naˬ hkuˇ viꞈ hpehꞈ kaꞈ suhˉ yawˬ maˇ dawˇ ve htaꞈ pa taw, teˇ yanˇ law k'o kaꞈ le chi teˇ hkui ve awˬ yanˇ le, kuˇ hteꞈ hpawˇ kanˉ ga caˇ kuiˬ, kawˍ sha kanˉ te ve awˬ moˍ lonˉ chehˇ kuiˬ awˬ ti awˬ hk'aw lo pehˇ daꞈ maˇ ve law ceˇ mehˍ. Hk'e te leh le kuˇ hteꞈ awˬ hk'aw lo teˇ ha pa le, kanˉ te kuiˬ kawˍ sha kanˉ te kuiˬ chehˇ a ve chaw kanˉ te kuiˬ hk'a peu-eˬ hoˆ piˇ tuˬ yoˬ ceˇ. Htaiˇ miˬguiˬ awˬ kaꞈ leh teˇ taw hpawˇ le. Hk'e k'o le chaw kanˉ maˇ g'a te hpawˇ k'awꞈ la ve kaꞈ maˇ jaˇ mehˍ le. Hk'e k'o teˇ g'aˇ le le kaꞈ nawˬ hui loꞈ la ve จังหวัด awˬ hk'aw lo le, shu awˬ liˇ awˬ hk'aˇ a naˬ โควิด teh a ve faˍ ve a le, teˇ g'aˇ le le kaꞈ hk'a dehꞈ na yuˬ leh te leh k'awꞈ la mehˍ le. K'awꞈ la ve chaw teˇ hpaˍ law k'o kaꞈ, hk'aw k'awꞈ la ve, maˇ kaꞈ to ve a naˬ maˇ tehˆ leh k'awꞈ la ve taˇ te le. Hk'e te leh laiˉ g'aˇ k'awꞈ na yaꞈ chehˇ ve law le. Chi teˇ hkui รัฐบาล le kanˉ ga caˇ ve chaw teˇ hpaˍ htaꞈ ga laˇ k'oˆ ve le. Hk'e te leh ประกันสังคม kaꞈ le kanˉ ga caˇ chehˇ ve chaw htaꞈ ga k'oˆ ve chaw le, Htaiˇ miˬguiˬ hk'a peu-eˬ ve k'oˆ ve maˇ heˆ mehˍ le. Teˇ g'aˇ ve 5000 baꞈ te leh 7000 baꞈ ga ve k'oˆ ve chi le. Chi ve lehˬ le, a naˬ โควิด teˇ chi k'awˇ hpehꞈ maˇ kuiˬ awˬ ti le, hkawꞈ จังหวัด awˬ hk'aw lo chehˇ a ve kanˉ hoˆ kuiˬ awˬ ti awˬ hk'aw lo ceh tiˉ ga ve mehˍ le. Hk'e k'o kanˉ te kuiˬ paw liˍ meh liˍ teˇ hpaˍ htaꞈ kaꞈ ga ve ceˇ le, บริษัท hpawˇ kaꞈ le. Hk'e k'o kanˉ ga caˇ chehˇ ve chaw htaꞈ kaꞈ ga ve ceˇ le, g'aˇ hpfuhˇ teˇ kuiˬ piˇ tuˬ yoˬ ceˇ. Hk'e te leh ประกันสังคม awˬ hk'aw lo chehˇ taˍ ve teˇ moˍ law k'o kaꞈ le, ประกันสังคม มาตรา 33 naˉ le, oˇ ve awˬ hk'aw lo chehˇ a ve law k'o kaꞈ ประกันสังคม hpawˇ kaꞈ ga tuˬ yoˬ ceˇ. Teˇ g'aˇ ve 2000 baꞈ piˇ ve awˬ hk'oˆ kaꞈ le, kanˉ maˇ g'a te caˇ ve awˬ hk'aw lo ha pa hpfuhˇ le, teˇ ha pa ve a, nawˬ tawˇ pa haˉ te k'o 10000 g'a k'o le, 5000 baꞈ ประกันสังคม nawˬ kanˉ maˇ g'a te kanˉ jehˇ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo piˇ laˇ k'ai tuˬ yoˬ ceˇ mehˍ le. 90 nyi le, 3 ha pa hk'a gaˬ piˇ laˇ ve ceˇ le. Chaw ประกันสังคม มาตรา 33 naˉ le, oˇ ve awˬ hk'aw lo chehˇ a leh kanˉ ga caˇ chehˇ ve chaw le, ngaˬ hui Htaiˇ miˬguiˬ le awˬ kaꞈ leh teˇ taw hpawˇ kuˇ hteꞈ hpawˇ te leh le, hkawꞈ จังหวัด mehˍ le, chi teˇ hkui kanˉ te kuiˬ awˬ ti hoˆ ve le, mawˇ haw kuiˬ kaꞈ hoˆ, a ma te kuiˬ kaꞈ hoˆ ve le. Hk'e k'o รัฐบาล kaꞈ kanˉ maˇ g'a te k'o chaw yaˇ chaw maˇ g'a caˇ maˇ heˆ le. Hk'e k'o ประกันสังคม hpawˇ kaꞈ ga leh รัฐบาล kaꞈ ga k'ai tuˬ yoˬ ceˇ. Chi ve awˬ le, hkawꞈ จังหวัด awˬ hk'aw lo a naˬ โควิด teˇ chi k'awˇ hpehꞈ maˇ ve htaꞈ pa taw, faˍ ve awˬ liˇ awˬ hk'aˇ teh hehˇ kuiˬ awˬ ti teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo ceh tiˉ piˇ ve ceˇ. Laiˉ g'aˇ na yaꞈ ve le. รัฐบาล ngaˬ hiˉ baꞈ k'awꞈ ga laˇ k'oˆ ve, รัฐบาล suhˍ hiˉ baꞈ k'awꞈ ga laˇ k'oˆ ve chi le, hk'aˬ htaˆ ceˇ le, hk'aˬ hk'e te g'a tuˬ le k'oˆ leh le ngaˬ geh lo na loꞈ la ve kaꞈ hk'a biˇ yoˬ le. Chi ve lehˬ Htaiˇ miˬguiˬ teˇ kaˬ le le maˇ heˆ le, hk'a dehꞈ g'a na ve le, liꞈ sa taˇ na ve law k'o, chi ve awˬ le, Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo a naˬ โควิด teˇ chi k'awˇ hpehꞈ maˇ jaˇ ve awˬ te le, hkawꞈ จังหวัด awˬ hk'aw lo ve ceh tiˉ ga piˇ ve ceˇ le. Chi kaꞈ le teˇ g'aˇ le le kaꞈ na cehˬ awˬ hehˉ le. Hk'e k'o ngaˬ hui mvuhˇmiˬ yaˇ a naˬ โควิด chi awˬ hk'aw lo le, ga รัฐบาล ga laˇ ve k'awꞈ g'a k'ai tuˬ ve chi le, sawˉ pawˍ ha pa suhˉ teˇ nyi law k'o le, โครงการเรา โครงการคนละครึ่ง le, shehˆ pfuhˇ teˇ pfuhˇ le, sawˉ pawˍ law k'o hpu baꞈ, ehˉ paˍ awˉ tanˇ ce wallet hk'aw lo hpu baꞈ keu a leh yehˇ k'ai hpehꞈ ve le. Teˇ nyi ve a, 300 300 baꞈ le, neˉ hui 150 รัฐบาล 150 tawˆ la ve naˉ le. Hk'e k'o teˇ g'aˇ teˇ kuiˬ tawˆ leh le, vuiˬ caˇ vuiˬ yehˇ k'ai hpehꞈ ve le. โครงการคนละครึ่ง shehˆ pfuhˇ teˇ pfuhˇ le sawˉ pawˍ htaˇ taˍ g'a k'ai ve yoˬ. Teˇ lehˆ kaꞈ le, chi ve awˬ hk'oˆ kaꞈ le, บัตรสวัสดิการแห่งรัฐ บัตรคนจน teˇ moˍ kaꞈ le, sawˉ pawˍ ha pa suhˉ teˇ nyi law k'o le, nawˬ hui htaꞈ kaꞈ le peuˬ laˇ ve g'a ve awˬ hk'oˆ k'awꞈ piˇ htehꞈ laˇ tuˬ yoˬ ceˇ le. Teˇ g'aˇ ve a 200 baꞈ le, sawˉ pawˍ taˍ g'a k'ai ve mehˍ le. Hk'e te leh โครงการเราชนะ awˬ hk'aw lo กลุ่มผู้ต้องการความช่วยเหลือพิเศษ k'oˆ ve le, dawˇ nawˇ le naˍ le, peuˬ laˇ htaꞈ โครงการเราชนะ le ลงทะเบียน maˇ puiˉ leh ธนาคาร awˬ hk'aw lo ca ลงทะเบียน leh บัตรประชาชน te leh le mawˇ pa caˇ ve teˇ moˍ kaꞈ teˇ g'aˇ ve a 200 baꞈ le, sawˉ pawˍ taˍ loꞈ la tuˬ yoˬ ceˇ mehˍ le. Chi lehˬ Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo teˇ kaˬ le le kaꞈ hk'a shuˍ ehˍ ga laˇ k'ai ve naˉ le, โครงการ teˇ hpaˍ le, laiˉ g'aˇ kaꞈ na loꞈ la ve htaꞈ pa taw k'oˆ peuˬ k'oˆ le laiˉ pawˆ kaꞈ g'a hto laˇ ve le. Teˇ g'aˇ le le hk'a dehꞈ na g'a na cehˬ leh g'a kuiˬ g'a cawˇ ve awˬ hk'aw lo teˇ g'aˇ le le kaꞈ le hk'a shuˍ ehˍ g'a k'ai tuˬ awˬ pon le coˇ caˇ leh hto laˇ chehˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ le. Awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ g'aˇ le le kaꞈ yaꞈ sheh htaˇ ngaˬ k'oˆ k'ai peuˬ ve hk'a shuˍ le, hpu shi teˇ hpaˍ chaw yehˇ htaˇ k'o yehˇ sha jaˇ le, ca htaˇ k'o eˬ ca haˍ jaˇ le. Hk'e k'o hk'a dehꞈ pehˇ yehˇ mehˍ le. Hpu awˬ bon maˇ cawˬ cawˬ e ve hpawˇ yehˇ k'ai ve teˇ yanˇ htaˇ le, nawˬ kanˉ te leh huiˍ leh hpu g'a htaˇ ve htaꞈ dawˇ nawˇ piˇ mehˍ le. Kanˉ te huiˍ ve htaꞈ le dawˇ nawˇ mehˍ le. Oˇ hk'e te dawˇ a k'o, hpu awˬ bon maˇ cawˬ cawˬ e te yehˇ baˬ guiˇ ve kaꞈ le, a ciˉ hkeh la ve le. Maˇ heˆ k'o chaw teˇ hpaˍ hpaˍ law k'o le, a loˍ maˇ loˍ naˍ maˇ suh le heuˆ gaˇ laˇ k'o le, a loˍ hpu cawˬ k'o yehˇ puiˉ jaˇ ve le. Hk'e k'o, neˉ hui kanˉ te caˇ htaˇ hkuiꞈ htaˇ le, kanˉ te leh g'a htaˇ le, hk'a dehꞈ dawˇ nyi mehˍ le. สมุทรสาคร hpawˇ chehˇ a ve chaw meh hawˉ shawˉ k'oꞈ e k'o g'a kaꞈ to a ve laˇ ceˇ, g'a kaꞈ to a ve mehˍ le. A naˬ โควิด hpehꞈ maˇ ve awˬ te 10 จังหวัด awˬ hk'aw lo chehˇ a ve chaw teˇ hpaˍ le. Awˬ hk'e le teˇ pawˆ lehˬ, teˇ g'aˇ tiˉ naꞈ uˉ te k'o, teˇ hkawehˇ naˍ liꞈ te laˇ k'o hk'awꞈ hk'aw kaꞈ guˇ e law mehˍ le. Hk'e k'o awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ liꞈ bvuhꞈ laˇ ve htaꞈ g'aw a shaˍ le. Maˇ tawˆ e heˍ htaˇ le, love you ceˇ mehˍ le. Awˬ bon uiˍ jaˇ le, thank you very much le. คิดถึง ceˇ le, a shu aꞈ nyi ma haˍ le naˍ le, ngaˬ nyi ma haˍ le naˍ le. A shu yawˇ awˬ to htaꞈ hk'a lehˬ haꞈ k'aˉ leh hk'a dehꞈ nyi haꞈ shaˆ mehˍ kawˆ jaˇ mehˍ. A naˬ lonˉ chi ve htaꞈ ceˇ le yoˬ le. A naˬ โควิด chi lehˬ, awˬ pfuhˇ ma mehˆ suhˍ nyi maˇ mawˬ ve htaꞈ pa taw le, a shu teˇ g'aˇ geh awˬ vaꞈ a naˬ maˇ suhˍ le. Hk'e k'o teˇ g'aˇ le le kaꞈ chaw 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 kaꞈ le teˇ geh taˇ hpoˆ a laˇ sheˍ le. A shu yawˇ hk'aˇ yawˇ chehˇ law k'o, a naˬ โควิด htaꞈ ponˬ k'ai g'a tuˬ yoˬ ceˇ. Yaꞈ hk'aˇ awˬ moˍ awˬ cuˆ te chehˇ ve law k'o lehˬ le, awˬ moˍ awˬ cuˆ a naˬ lonˉ teˇ geh pehˉ daꞈ k'ai la ceˇ mehˍ le. Teˇ g'aˇ pfuhˇ veu laˇ k'o laiˉ g'aˇ pehˉ k'ai la ve le. Ngaˬ hui chaw awˬ moˍ awˬ cuˆ te chehˇ ve law k'o, ขอให้ปลอดภัย ceˇ mehˍ le yoˬ le. Ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ teˇ g'aˇ le le kaꞈ le a naˬ โควิด htaꞈ ponˬ k'ai piˇ le, teˇ g'aˇ geh awˬ kaꞈ taˇ gaˬ e piˇ mehˍ le. Yaꞈ puiˉ saˍ laꞈ maˇ mawˬ neˬ ceˇ le, yaꞈ puiˉ yawˇ huiˍ jaˇ piˇ ve leh le, yawˇ hpawnˬ daꞈ leh naꞈ uˉ te jaˇ leh le yawˇ le, jeˇ a ve le. Ngaˬ ceh tiˉ kaꞈ teˇ hkawˇ teˇ naˍ liꞈ gaˬ la yoˬ le, naꞈ uˉ te a ve le, maˇ yawˇ mehˍ le. Awˬ lawn hto laˇ ve awˬ bon uiˍ jaˇ ceˇ, kawˆ jaˇ neˬ ceˇ yoˬ mehˍ le. Kawˆ tuˬ uiˍ ve le, a naˬ awˬ pfuhˇ ma htaꞈ ngaˬ hui mehˆ suhˍ nyi maˇ mawˬ ve htaꞈ pa taw le kawˆ tuˬ uiˍ ve yoˬ. Yaꞈ puiˉ mehˍ awˬ chawˇ kaꞈ a mawˬ neˬ hk'awꞈ k'ai awˬ le naˍ ceˇ le, chehˇ a ve le, yawˇ huiˍ ve ceˇ le, g'a jeˇ a ve le. Yawˇ awˬ mawˇ la awˬ leh le, g'a na g'a piˇ ve le, chaw mawˇ kuiˉ hpehꞈ la awˬ leh le yawˇ le. Yawˇ lehˬ ngaˬ huiˉ ma chaw 15 hk'awꞈ hk'e vuiˇ daꞈ ve mehˍ le awˬ kaˍ lo le. 15 hk'awꞈ le, maˇ g'a kaˇ ve kaꞈ maw jaˇ awˬ ceˇ le. Nyi ma haꞈ k'o hpaw na la mehˍ le. คนพิการได้เงินสดไหม คนพิการ ve hpu awˬ le เงินสด g'a chehˇ a ve yoˬ le, teˇ ha pa le le kaꞈ le oˇ ve hk'aˇ suh yoˬ le. สู้ๆ ค่ะ ceˇ, สู้ๆ ve yoˬ mehˍ le. Awˬ lawn sa taˇ teˇ hpaˍ hto laˇ ve awˬ bon uiˍ jaˇ ceˇ mehˍ le. Awˬ bon uiˍ ve yoˬ le. Awˬ bon uiˍ jaˇ ngaˬ hui maˇ shiˍ ve awˬ lawn teˇ hpaˍ yuˬ veu laˇ leh hto maˍ laˇ ve ceˇ le. Awˬ g'aˇ piˇ laˇ ve awˬ bon uiˍ ve yoˬ le. Awˬ hk'e le, yaꞈ puiˉ saˍ laꞈ hk'aw k'ai le ceˇ, chehˇ a ve le yawˇ kaꞈ le. Awˬ hk'e le, nawˬ k'oˆ maˍ laˇ ve awˬ bon uiˍ jaˇ mehˍ. Coˇ caˇ ve awˬ hk'aw lo awˬ g'aˇ taˇ nyi piˇ ceˇ le. Hk'a shuˍ yoˬ le, saˍ laꞈ ma htawˇ kaꞈ Covid hpehꞈ ve, saˍ laꞈ ma htawˇ, saˍ laꞈ ma htawˇ saˍ laꞈ ma Covid hpehꞈ ve hawˉ hk'aˆ yaˇ miˇ laˇ ceˇ. Hawˉ hk'aˆ yaˇ miˇ htaꞈ maˇ fuiˍ maˇ hpehꞈ, maˇ fuiˍ maˇ pehˍ mehˍ le Covid chi lehˬ le. Ngaˬ tuˉ k'o naˆ tsuhˇ vaccine Sinovac le nyiˇ g'oꞈ hk'e juˆ oˬ ve yoˬ le. Nyiˇ g'oꞈ juˆ biˇ oˬ ve le. Liꞈ maꞈ cawˬ ve naˉ le ngaˬ hk'aˬ hk'e kaꞈ hpehꞈ ve naˉ le yaꞈ hk'aˇ kaꞈ a naˍ ma pehˇ g'a ve mehˍ mehˍ le pehˇ g'a ve le. Saˍ laꞈ ma-oˬ, ngaˬ e vaꞈ ciˇ paˉ awˬ chehˇ a ve naˍ huˉ, naˍ huˉ kuˬ hk'aˆ awˬ chehˇ a ve htaꞈ nyi ma haꞈ jaˇ k'oˆ piˇ a nawˬ, nawˬ yaꞈ hk'e k'o le, awˬ bon uiˍ jaˇ le. G'awˬ maˇ g'a kuiˬ kaꞈ cawˬ ve mehˍ le. Laˇ oˬ liꞈ chi hkawˇ mvuh hkawˇ nehˬ maˇ keu a laˇ k'o le tcuhˉ kuiˬ kaꞈ pa e puiˉ ve mehˍ le. To paˍ awˬ hpawˇ chehˇ a ve chaw kaꞈ na chehˇ ve ceˇ. Mehˇ sawꞈ hpawˇ kaꞈ a naˍ hpehꞈ maˇ jaˇ lawˬ le. Mehˇ sawꞈ hpawˇ chehˇ ve Laˇ hu yaˇ kaꞈ hk'a dehꞈ haꞈ shaˆ mehˍ le. Laiˉ g'aˇ kaꞈ na chehˇ ve le. ฝนตกหนัก ceˇ le mehˇ hawˉ sawˉ hpawˇ le. Mui faˉ hpawˇ kaꞈ a ciˉ lehˬ laˬ ve yoˬ ceˇ le mvuhˇ yeˬ le. Mehˇ sehˉ hpawˇ k'o mvuhˇ yeˬ a ciˉ ehˍ laˬ, mvuhˇ yeˬ a ciˉ laˬ chehˇ ve ceˇ le. Dawˇ iˉ puˍ muiˬ awˬ kaꞈ mvuhˇ yeˬ maˇ laˬ mawˬ ceˇ. Teˇ haˉ le le kaꞈ na chehˇ ve ชัยปราการ hpawˇ mvuhˇ yeˬ maˇ laˬ. San Francisco hpawˇ kaꞈ le a pa caˍ lonˉ k'oˆ leh mvuhˇ yeˬ maˇ laˬ ceˇ mehˍ le. Ciˇ hkawˉ hpawˇ kaꞈ mvuhˇ yeˬ laˬ jaˇ ceˇ le chi teˇ hkui laˬ chehˇ ve ceˇ le. Yaꞈ puiˉ le teˇ ha, teˇ ha ceˇ le teˇ hinˉ shehˆ ha g'aˇ hpaˆ hk'e loꞈ la leh awˬ g'aˇ piˇ laˇ ve le awˬ bon uiˍ jaˇ le. Facebook hpehꞈ haiˉ Laˇ hu yaˇ hpawˇ le loꞈ la leh awˬ g'aˇ piˇ laˇ ve awˬ bon uiˍ jaˇ le. A naˍ chi lehˬ maˇ mehˉ taˍ hehˉ le saˍ laꞈ ma awˬ ceˇ mehˉ tuˬ ve haˍ le nyi a nyi law k'o lehˬ le. Neˇ hui hk'aiˍ te leh a naˍ chi ve geh awˬ chehˇ hpehꞈ g'a tuˬ ve awˬ hk'aˇ g'a ca ve mehˍ le teˇ pawˆ lehˬ le. Mehˉ tuˬ ve haˍ ve yoˬ le. Awˬ bon uiˍ jaˇ le teˇ haˉ le le na chehˇ ve ceˇ le. Awˬ bon uiˍ jaˇ le awˬ viˉ ma na g'uiˬ caˍ lawˉ kaꞈ le. Awˬ g'aˇ piˇ laˇ ve awˬ bon uiˍ jaˇ le. Mehˇ ri hpawˇ mvuhˇ yeˬ maˇ laˬ mehˍ ceˇ. Hoꞈ taˍ awˬ kaꞈ na chehˇ ve mehˍ saˍ laꞈ ma-oˬ, G'uiˬsha awˬ bon naꞈ piˇ ceˇ. Nawˬ hui te puiˉ jaˇ law saˍ laꞈ ma hui-oˬ, nawˬ hui te puiˉ jaˇ mehˍ ceˇ. Awˬ bon uiˍ jaˇ le. Awˬ g'aˇ piˇ laˇ ve le. YouTube hpawˇ liꞈ bvuhꞈ laˬ ve a ciˉ k'awꞈ g'a haˍ le. Awˬ pa htawˇ yaꞈ puiˉ a mehˍ YouTube hpawˇ kaꞈ liꞈ bvuhꞈ laˇ ve cawˬ ehˉ maˇ heˆ le. Ngaˬ awˬ g'aˇ g'a jaˇ mehˍ le YouTube hpawˇ le. Miˇ sawˉ meh ve teˇ g'aˇ k'oˆ leh awˬ bon uiˍ jaˇ mehˍ saˍ laꞈ ma-oˬ, awˬ g'aˇ piˇ laˇ ve ceˇ le awˬ bon uiˍ jaˇ le. Saˍ laꞈ paˍ maˇ mawˬ ceˇ le caˍ haˉ caw laˇ k'oˆ leh le, yawˇ huiˍ jaˇ leh jeˇ a ve ceˇ mehˍ le. Saˍ laꞈ, saˍ laꞈ caˍ haˉ hoꞈ hkawˇ mvuhˇ hpawˇ ve kaꞈ na chehˇ ve ceˇ awˬ bon uiˍ jaˇ le. Awˬ g'aˇ piˇ laˇ ve le. Saˍ laꞈ ma teˇ ca awˬ hk'oˆ G'uiˬsha haꞈ shaˉ piˇ-oˆ ceˇ le. Awˬ bon uiˍ jaˇ le nyi sawˉ meh ve teˇ g'aˇ le YouTube hpawˇ kaꞈ liꞈ bvuhꞈ laˇ ve le. สบายดีไหม ceˇ สบายดีนะคะ le nyi ma suhˍ awˬ ha ehˉ feu laˇ ve kaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ le. Ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ YouTube hpawˇ kaꞈ liꞈ bvuhꞈ leh awˬ g'aˇ piˇ laˇ chehˇ ve teˇ g'aˇ le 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 awˬ bon uiˍ jaˇ tehꞈ tehꞈ ve yoˬ. Yaꞈ puiˉ haˉ ve awˬ yanˇ lehˬ le chi hk'e maˇ heˆ ceh tiˉ yoˬ mehˍ le. G'a ga hpaw na leh awˬ g'aˇ piˇ laˇ chehˇ ve Facebook ไลฟ์สด hpawˇ เพจ Haiˉ Laˇ hu yaˇ hpawˇ teˇ g'aˇ le le kaꞈ le ngaˬ ve เพจ le Laˇ hu yaˇ awˬ moˍ awˬ pon hpaw taˍ ve mehˍ le. Hk'e k'o ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ awˬ moˍ awˬ hk'aw lo daꞈ daꞈ ve awˬ lawn yuˬ veu laˇ leh cehˇ daꞈ kuiˬ awˬ ti hpaw a ve mehˍ le. เพจ Haiˉ Laˇ hu yaˇ k'oˆ ve le. Teˇ g'aˇ le le kaꞈ g'a ga กดติดตาม laˇ mehˍ, g'a ga กดถูกใจ laˇ mehˍ le. เพจ chi lehˬ ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ teˇ g'aˇ le le awˬ pon hpaw taˍ ve mehˍ. Hk'e te leh nyiˇ hpawˇ teˇ hpawˇ le YouTube hpawˇ le, Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo Laˇ hu yaˇ ve awˬ hkawˇ k'oˆ ve le, Lahu Voice Thailand k'oˆ ve le, chi ve awˬ hk'aw lo kaꞈ le g'a ga กดติดตาม กดถูกใจ le subscribe กดกระดิ่ง teˇ hpaˍ g'a ga te a laˇ le awˬ yanˇ cawˇ cawˇ le, kaˇ gaˇ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ le teˇ geh g'a kaˇ daꞈ k'ai tuˬ awˬ pon le. Hk'e k'o yaꞈ puiˉ haˉ kaꞈ teˇ g'aˇ teˇ like, teˇ g'aˇ teˇ share le, awˬ g'aˇ piˇ laˇ chehˇ ve teˇ comment le le, teˇ nyi ma le le, teˇ laꞈ sheh le le, awˬ bon uiˍ jaˇ le. Yaꞈ puiˉ haˉ teˇ g'aˇ le le kaꞈ Laˇ huˍ hkawˇ na peuˬ hk'awꞈ nawˉ law k'o, zuhꞈ meh k'aˇ meh chehˇ sha cawˬ sha leh, ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ teˇ g'aˇ le le geh lo le a naˍ Covid taˇ gaˬ la piˇ. Teˇ g'aˇ le le htaꞈ le G'uiˬsha nyi haꞈ shaˉ piˇ le, bon hk'a dehꞈ lawˬ daꞈ le teˇ g'aˇ le le kaꞈ le, neˇ hui ga daꞈ tuˬ ve hpu shi awˬ g'aˇ awˬ shaˉ maˇ cawˬ k'oˆ kaꞈ le teˇ g'aˇ leh teˇ g'aˇ bon lawˬ daꞈ le. G'uiˬsha lehˬ maˇ te puiˉ ve teˇ ceuˬ kaꞈ maˇ cawˬ le. Hk'e k'o ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le kaꞈ G'uiˬsha htaꞈ yonˍ ve awˬ hk'aw lo bon lawˬ leh le, teˇ g'aˇ leh teˇ g'aˇ awˬ g'aˇ piˇ daꞈ mehˍ tehꞈ k'oˆ leh, yaꞈ puiˉ haˉ teˇ g'aˇ le le htaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ k'oˆ leh le, awˬ bon uiˍ hkawˇ yaw laˇ ve le. Awˬ bon uiˍ jaˇ mehˍ, awˬ bon uiˍ jaˇ mehˍ, awˬ bon uiˍ jaˇ mehˍ awˬ viˉ nyi-oˬ. Awˬ bon uiˍ jaˇ mehˍ, awˬ bon uiˍ jaˇ mehˍ, awˬ bon uiˍ jaˇ mehˍ awˬ viˉ nyi-oˬ. Awˬ bon uiˍ jaˇ. YouTube hpawˇ maˇ k'awꞈ hoˆ puiˉ-oˬ le. Hk'e te leh, hk'a kaꞈ hoˆ ve le naˍ le. Saꞈ caˬ hkaˇ bon kaꞈ hk'a k'ai-oˬ le naˍ. YouTube hpawˇ maˇ hoˆ puiˉ ve teˇ peuˬ sheˍ le. Awˬ lo, maˇ hoˆ puiˉ leh awˬ shehˍ hpaˇ geh awˬ g'a k'ai tuˬ leh le. Awˬ bon uiˍ jaˇ mehˍ le, YouTube hpawˇ loꞈ la leh awˬ g'aˇ piˇ laˇ chehˇ ve teˇ g'aˇ le le le. Awˬ bon uiˍ jaˇ le. Awˬ shehˍ hpaˇ geh k'ai shaˍ le, hoˆ maˇ puiˉ le YouTube hpawˇ hk'aˬ hk'e te le naˍ. Hk'aˬ kaꞈ hoˆ ve le naˍ, teˇ hkui g'a nyiˇ baˬ laˇ dawˇ le yaꞈ. Chi laˇ, chi laˇ, a moˍ suhˆ baˬ laˇ dawˇ le yaꞈ. Chi